Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр, оннуттан иилээн саҕалаан эһини кытта бииргэ буолуохпут. Мин Саргылана Горохова уонна Дьулус Иванов. Үтүө сардынан күндү көрөөччүлэрбит тумарык туманнаах тохсунньу тоһуттар тымныытын аахсыбакка үтүө сарданы бары үөрэ-көтө саҕалыыр биһиги биир дойдулаахтарбытыгар истиҥ эҕэрдэ ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, олохпут бары үчүгэйгэ, айылҕабыт кэрэ көстүүтэ айыыларбыт сырдык аргыстара куруутун биһигинниин арыаллаатын уонна арчылаатын диэн баҕаран тураммыт саҥа күнү бары бииргэ биллэн турар көрсөбүт дии. Онотон тохсунньу хүрбэ хэттис күнэ номнуо дьаттон бу тохсунньу тоһоттор тымныыбыт бүтэрэ кыра хаалла, оннуттан бу кыдьык тымныыларбыт бүтэллэрэ кыра хаалла. Онон оттон бу күндү көрөөччүлэрбитигэр тулуйун кыратык диэмин оттон бэйэм баҕа санаабын этиэм этэ. Оҕуспут муоһа гин тостуохтаах. Хаһан сылыйарый диэн оттон ыйытыы үгүстэри долгутар буолуохтаах. Маныаха бүгүн биһиги тускул билгэттэн биир бастакыннан эһиэхэ билиэхпит уонна кэпсиэхпит. Итиэннэ бар булуга биһиэхэ бэҕэһээ устудьуоннар күннэрин бэлиэтэ бэҕэһээ буолбатах ото бу ааспыкка бу ааспыт күннэргэ устудьуоннар күнүн бэлиэтээбит. Онон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ. Оннуттан бу устудьуоннар бэйэлэрин союзтарын туһунан тугунан хамсыы дьарыктана сылдьалларын кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ Саахымакка Ил Дархан Кубога буола турар. Биир бастакыннан саҥа күн биэриигэ хайдах күрэхтэһии ааспытын түмүгүн эһиэхэ сырдатарга биһиги эмиэ 100% бэлэммит. Итиэннэ ГИБДД рубрикабыт саҕаланар бүгүҥҥүттэн. Бу 2023 сылга жато хаҥа хокуоннар киирбиттерин эмиэ эһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ оҕо олорор кириһилитэ хайдах буоларый, ону эмиэ барытын саас-сааһынан быһаарыахтара, көрдөрүөхтэрэ. Уонна уйулҕа үөрэхтээҕи биллэн турар сүбэ биэриэҕэ, хайдар туманнаах күҥҥэ киһи ылыйан иин баҕарар буоллаҕына хайдах буоларый, уонна уопсайынан уйулҕа үөрэхтээҕи бу биһиги рубрикабытыгар араас темаҕа хайыр. Оҕо иитииттэн хаҕалаан, дьэ, күндү көрөөччүм эйиэхэ анаан сүбэтэ эмиэ бар, ону эн көтүтүмэ бу дүйэ сарда. Аны курдугунаттан кыдьык бу биһиги кытта бииргэ буолуоххут бигэ эрэллээхпит, элбэҕи билиэххит, оннуттан сүргэ сүрдээх хэргэх быһа эфирааһы диэмиттэн биһиги эрэннэрэбит. Итиэннэ дьыбаан ыраастыырга эмиэ үөрэтиэхпит. Оннук, оннуттан кыдьык бу клининговай диэн буолар да? Сулууспа хайдах үлэлиирий? Хайдах үлэлиирий, туох сүбэлэри эһиэхэ биэриэн сөбүн, оттон бэйэҕэ тускутугар туһаныаххыт диэн эрэллээхпит. Билигин салгыы биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар биэрэбит. Үтүө сырдынан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфирга Алексей Степанов. Олунньу 9 күнүгэр Россия гражданскай авиация тэриллибитэ 100 сылын туолар. Бэлиэ түгэни көрсө Гришуков аатынан Дьокуускайдааҕы авиация техническэй училищетыгар бу салааҕа түбүгүрбүт бэтэрээннэр кытта көрсүһүү буолла. Салгын транспорын бочуоттаах үлэһиттэрэ гражданскай авиация сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит ытык дьон курсааннарга үлэлээн ааспыт кэмнэрин ахтан-санаан аастылар, опыттарын үллэһиннилэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Кинилэр ортолоругар саха бастакы пилоттарыттан биирдэстэрэ 1945 сыллаах Япония сэриитин кыттыылааҕа социалистическай үлэ геройа Валерий Кузьмин иитиллээччилэрэ бааллар. Санатахха, быйыл Саха сиригэр гражданскай авиация төрүттэммитэ 98 сыла. Аны 2 сылынан 100 сыллаах үбүлүөйү бэлиэтиэхпит. Бу ветераннарбыт биһиэнэ үһүс көлүөнэ. Ол ата буоллаҕына кинилэр бу кырата биэһэн сыл үлэлээбит дьоннор авиацияҕа. Анньаны оҕолорбут буоллаҕына эти бастакы курстарбыт, иккис курстарбыт бэһис көлүөнэ Саха сирин авиатордара буолаллар. Аны үс сылынан үөрэхтэрин бүтэрэн лүтчүк, техник, механик, приборист уонна перевозка үлэһиттэрэ буолан Россия бүтүн бар сирдигэ барытыгар тарҕаныахтара. Көлүөнэлэр ситимнэһиилэрэ диэн ааттыахха бүгүҥҥү көрсүһүүнү. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһата улуустары кытта холбоһон аҕам саастаах дьоҥҥо кэккэ көмөнү оҥорор. Алта уоннарын ааспыт Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун бу күннэргэ эмтээтилэр. Улуустан уопсайа 35 киһи суруйтарбатыттан үгүстэрин эмтээтилэр, эбии эбин-тому санаатылар, сорохторо операция оҥордулар. Маннык көмөнү харах балыыһата ааспыт сылтан саҕалаан ыытар. Мэҥэ Хаҥаластан бэҕэһээ 35 киһи талыллан кэлэн эпэрээһийэлэннилэр. Эпэрээһийэ бары этэҥҥэ ааста. Катаракта эпэрээссийэтин оҥордубут, барыларыгар хрусталик уктубут. Көрүүлэрэ үчүгэй бүгүн. 18 киһи 35 киһиттэн бүгүн иккис харахтарыгар эпэрээссийэ бараллар, атыттар дьиэлэригэр бүгүн айанныыллар. Барыта этэҥҥэ ааста. Үөрэтэр платформа сыһыары веб-сигэни оҥоруу видеоонньуу. Маны барытын учууталлар тобуллан үс күн устата оҥорорго күрэхтэһэллэр. Педагогтар хакатоннарыгар 17 улуустан 100-тэн тахса уһуйааччы 37 командаҕа арахсан кытталлар. Кинилэр аныгы технология туһанан күрэххэ араас ньыманы оҥороллор. Үөрэҕи сайыннарыыга туһалаах тэрээһини учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт үһүс төгүлүн тэрийэн ыытар. Онтон күрэхтэһиигэ кыайбыт хамаанда бүтүн Россиятааҕы түһүлгэҕэ барыаҕа. Педагогтар хакатоннара биэс бастыҥ көрүүлэрэ федеральнай бырайыакка киирдэҕинэ, аны дойду үөрэҕин министерствотын иһинэн ыытыллыан сөп. Үөрэххэ сыһыаннаах араас цифровой продуктары оҥоруохтаахтарын сөп. Ол курдук онлайн-платформа буолар дуу, үөрэтэр платформа буолар дуу, мобильное приложение буолар дуу, ол бу араас виртуальнай бүтэһик ыларга бу 3D модельлэри оҥоруохтаахтар, виртуальнай холобура медицинаҕа үөрэтэр, эбии медицинаҕа үөрэтэр маннык сүрэх киһи маннык органа хайдах көстөрө гин барыта ырылыччы көстөр гин проекторы, араас элбэх проекторы оҥороллор, үөрэххэ тутталлар, тону алгыы тутталлар, ол ону уонна республика үрдүнэн тарҕатыннар. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, чэгиэн болу. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ хантан этэр эбит буоллаххынаттан биһиги ханаалбыттан арахсыман хүрдээҕин тэһинэй буолуоҕа, онноттон бу бары билэрбит курдук Ерыгин турнира буола турар, онноттон биһиги биир идэлээхпит Николай Бестинов эмиэ бу күрэхтэһии хайдах бара турарын сырдатыаҕа. Онтон билигин өрөбүлгэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл туруга хайдах буоларый, ону Тускул анаарар. Үтүө сарсыарданан телевизори көрөөччүлэр. Бастан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна саҥа сылы саҕалааччы Таҥха хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый 21 күнүгэр Үргэлбит ыйы үөһэ өттүнэн чугас соҕуһунан ааста. Онон куйаас, кураан сайын кэлэр сибикитэ буолар. Ол гынан баран, былырыын олох ырааҕынан сылдьар этэ. Онон тойонноотоххо эһиил 2024 сылга Үргэлбит уонна ыйбыт алтыһыах курдуктар. Ол үчүгэй дьыл бэлиэтэ буолар. Арҕаа халлааҥҥа сарсыарда алта чаас саҕана хайыһан көрдөххө, сулустар чөмөхтөрө сүтэ-сүтэ чаҕылыһаллар. Бу үргэл буолар. Онтон арыый да аллараа өттүгэр айдааннаах тэлиэс, оҕус сулуспут турар. Онно сырдык Альдерибаран диэн сулус оҕус хараҕа, онтон биир сырдык сулус тэйиччи Наат диэн оҕус муоһа буолар. Бу сулус уота мөлтөөтөҕүнэ, оҕус биир муоһа түспүт диэн буолар. Онон биһиги өбүгэлэрбит халлааны олус үчүгэйдик кэтээн көрөллөрө. Оҕус муоһа хаһан тосторун бэйэҕит кэтээн көрөн быһаарыҥ. Билигин тохсунньу 28 күнүттэн олунньу 2 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суббота арылга түүҥҥэ түөрт түөрдөн тоҕус биэһэн биир буолар, күнүһүн түөрдөн үс түөрдөн биэс буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39 түөрдөн түөрт, күнүһүн 37 38 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга манна арый да сымнаан иһэр. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн түөрдөн алта түөрдөн буолар, күнүһүн түөрдөн 36 буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 34 28, күнүһүн 30 25 градус буолар. Аны соҕуруулуу архаа улуустарга. Манна эмиэ билигин балай да тымныы турар. Суббота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ өттүгэр түөрдөн үс түөрдөн икки, күнүһүн 36 37, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 28 29, күнүһүн 27 23 градус буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө уонна Дьааҥы улуустарга манна былыт кэлэр буолан бу кэмнэргэ уопсайынан сылаас турар. Суббота өрөбүл күҥҥэ түүҥҥэ түөрт түөрдөн биэс түөрдөн түөрт буолар, күнүһүн түөрдөн үс түөрдөн түөрт, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 39 түөрдөн, күнүһүн 38 37 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ манна балай даҕаны сымнаан эрэр. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүҥҥэ түөрт түөрдөн аҕыс түөрдөн тоҕус, күнүһүн түөрдөн сэттэ түөрдөн алта. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ түөр 34 31, күнүһүн 31 36 градус буолар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга манна эмиэ арый да сымнаһыар. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн түөрдөн биэс түөрдөн биир, күнүһүн түөрдөн биир түөрдөн түөрт. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 29 35, күнүһүн 30 38 градус тымныы буолар. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар манна орто оҕус температура, ол курдук суббота өрөбүл күн түүн 39-36, күнүһүн 39-35 буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 27-25, күнүһүн 18-25 градус тымныы буолар. Дьэ уонна күммүтүгэр оттон эстиилэрбит арыый да ама курдуктар, ол курдук тохсунньуга да наһаа улахан куһаҕан күннэр суохтара. Уонна билигин бу нэдиэлэҕэ бу субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы олунньу икки күнүгэр дылы улахан эстиилэр суохтар. Онон кэлэргэ-барарга, айанныырга саамай табыгастаах кэм буолар. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, таҥханан ааччы, түһэ олордооччу, саҥа дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһыт, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн мичик гын. Тускуу! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дьэтон бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын иһиттигит. Онтон бүгүн дьэ республикабитигэр күммүт-дьылбыт туруга хайдах эбитин истиэххэ. Ол курдук, Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы, күнүһүн төрдүн 6, илин эҥэр 5 күнүһүн төрдүн 3, онтон соҕуруу улуустарга төрдүн 3, күнүһүн 31 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 9, күнүһүн төрдүн 1, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 9, күнүһүн төрдүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга төрдүн 6, күнүһүн 39, Халыман Дигир улуустарга сарсыарда 6 чааска төрдүн 2, күнүһүн 37. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 5 2, күнүһүн төрдүн 8 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга төрдүн 1, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 39 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,9 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаардыы уонна күн устата туманнаах тыал секундаҕа 1,3 метрэ түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн киин куоракка 4,4 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күммүт-дьылбыт туруга ити курдук, онон биллэн турар эһиги биир бастакынан билиэххит оскуола оҕолоро үөрэнэллэр дуу, үөрэммэттэр дуу дии. Ону биһиги эмиэ биэриибитигэр мэлдьи этээччибит, онон наада буллаҕына эмиэ инники экраҥҥа биһиги суруйааччыбыт. Оттон сибээстэһэр нүөмэрдээхпит, WhatsApp-ка эһиги сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыыта олоруоххутун сөп, биһиги ону биллэн турар ааҕан тиэрдиэхпит. Кыл-кылгас тохтобул кэнтэн көрсүөхпүт. Дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сиригэр өссө биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа уонна үтүө күн үүннэ. Онтон дьэ үлэ нэдиэлэтэ номнуо түмүктэнэн эрэр, онтон бу өрөбүллэри туһалаахтык чугас дьоҥҥутун кытта атаарыаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онтон үгүскүт кэтэһэр рубриката дьэ сулустар тугу кэпсииллэр эбитий диэн интоттон бэҕэт үгүстэр кэтэһэ олорор буолуохтааххыт. Онтон салҕыы сулустар тугу кэпсииллэрин истиэххэ. Хой, Сарсыардаттан дьыала-куолу сүпсүлгэнигэр умса түһүөҕүҥ, ис күүһүҥ саамай үгэнигэр сылдьар буолан хайа баҕарар үлэни кыайа тутуоҕуҥ. Оҕус, дьоннуун кэпсэтэртэн куотунума, араас интэриэһинэй билсиһиилэр, сонун этиилэр киириэхтэрин сөп. Игирэлэр, туруоруммут сылгын ситиһэргэр туох эрэ мэһэйдиир курдук, биричиинэтин атын дьоҥҥо буолбакка бэйэҕэр көрдүү сатаа, киэһэлик урукку доҕотторуҥ баалларын биллэриэхтэрэ. Араак, сөбүлээбиккин атыылаһарга табыгастаах кэм, иллэҥ кэмҥэр араас кэрэхсэнэр сирдэргэ сылдьан улахан дуоһуйууну ылыаҥ. Хахай, күн бастакы аҥаара уу-нуурал буолуоҕа, иккис аҥаарыгар болҕомтолоох буолуоххун наада, түөкүттэр үтүөнү баҕарар курдук кубулунан саарбах исхиэмэҕэ кучуйуохтарын сөп. Кыыс, сыыһа-халты туттуу хаһан баҕар баар буолуоҕа, онтон бэйэҕин буруйданан санаа-оноо буолан ыраах тиийиэҥ суоҕа, сыыһаны уопут курдук ылын уонна харса суох буол. Ыйааһын, күнүҥ ситиһиилээх буоларын туһугар арыый бэйэҕэр эрэллээх буоларыҥ ирдэнэр, уһуну-киэҥи былаанныырга ордук үчүгэй күн. Скорпион, дьоһуннаах кэпсэтии күүтэр, быһаарыныы ылыныаҥ иннинэ ис санааҕынан салайтар, атын дьон санаата мэһэйдиэн сөп. Охчут, дьылабыай кэпсэтиилэр, көдьүүстээх үлэлэр, туһалаах сүбэлэр бу барыта күн устата арыаллыы сылдьыахтара. Үүммүт күнтэн туһалааҕын ылын уонна инники олоххор туһан. Чубуку, дьоннуун өйдөһөргө уустук соҕус буолсу, иирсээни тардыбат курдук мээнэ-мээнэ саҥарыма. Толкуйдаама уонна бэйэ санаатын этинэргэ туттуна сатаа. Күрүлгэн, үлэҕэр арыый кыһамньыҥ тиийбэт курдук, бу барыта доруобуйа туругуттан сылтаан, үчүгэйдик утуйуоххун наада уонна аскар болҕой. Балыктар, уустуктартан куотума, сөптөөх суолу тобулан буола турар түгэнтэн өйгүн-санааҕын мунньан, үчүгэйдик толкуйдаан, аан булан түргэнник тахса сатаа, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Сулустарбыт сүбэлэрэ курдук махтанабыт, онтон алгыы эһиэхэ тэттик ооннорбутун кэпсиибит. Дьэтон тэттик холунарбытыгар киирэбит. Аныгы үйэ диэх курдук. Арассыыйа робота Индияҕа оскуолаҕа учуутал буолбутун туһунан дьэ араас куйаар ситимигэр тарханна. Оттон дьон хуруйарынан, кэпсииринэн бу робот буллаҕына хас даҕаны дьэ предмети баһылаан үөрэтэр эбит, олус диэн өйдөөх эбит. Онно бу оҕолорго эбии үөрэхтээһиҥҥэ күүс-көмө буолар эбит. Мин холобура учууталтан ыйытааччым итини өйдөөбөтүм, хайдах гынабын диэтэхпинэ эппиэттиир. Мен ханыахпар эппиэттиирэ буолуо. Аха мен дьэ бу Дьиэҕэ үлэни онно бирбеккилиир дуу диэн эмиэ хадара дии. Мөҕөрө буолуо да диэн. Мөхпөтө булуо. Хатылаа да хатылаа булар булуо өскө өйдөөбөт аккына дии. Онтон аһара мөҕөрө гыннахтан оҕолор. Онтон аан дойдутааҕы бу сонун иһитиннэрии бу ый сүрбэ биирис күнүгэр бары көрбүт истиби буолтаахыт ый сиргэ чугаһаабытын дьон-сэргэ бэлиэтии көрбүт. Бүтэһигин маннык 1030 эрэ сыллаахха буолан ааспыта диэн дьон-сэргэ ахтан санаан ааһар. Даҕатан суоттаан көрөллөрүнэн 8 тыһыынча көс чугаһаан биэрбит. Бу күн диэн кэпсииллэр чахчы көрүөххэ хайдах көстүү. Дьэ, маны көрбүт дьоннор оттон дьоллоох, дьоллоох, дьоллоох. Отон билбэтим эрээри, киһи-киһи араастык хайыр буллаҕа дии. Орохтор куттаналлар, орохтор буллаҕына, вау, мин көрдүм бастаан, эһи көрбүккүт туону сааны иһиттимгэ дьэ таргата охсоору түһэр да түһэр, уһул да уһул диир курдук дии. Онтон биһиги Онтон Сочи олохтооҕо Юрий Беляев бензинэ суох күн уотунан барар массыына тобулаан таһарбыт. Дьэ бэйэтэ кэпсииринэн онтон бу уһун айаҥҥа кини туруммут эбит 2700 көс уһун айаҥҥа бу Казахстан устун айанныам диэн сыл хорук туруорунан хата айанныы сылдьар эбит. Маладьыас, Юрий, өрдө күттүбүт. Дьэ, дьэ, дьэ. Били уотунан барар эп буоллаҕына, били уот, оттон күнтэн ииттэриллэр эп буоллаҕына, биһигилигин буллаҕына тэргалы массына бэл диэтэр кытары айанныр кыахтаах була механабар үчүгэй. Олус били туох булла ди экономичный диэх. Эрэрин уматыга тылыр дьоннор кыһырыахтарын сөп. Оннук. Тын тын биһи бизнес тымай гин дип кудукта. Аны буллаана көрөрүн эрэ. Дик дип кудук. Сөп эһиги холнаргын эме биһиги билен турар күүтэбит WhatsApp номер битигер 8 94 292 хүрбэкки 16 онятебин. Ити аллара көстөр экраҥҥа көрүн 8 9 14 279 сүрбэкки 612 нэһилиэккитигэр улуускутугар туох буола турарый сонуннары ону кэпсээҥ биһиэхэ. Онтон биһиги билигин саахымат буолан ааста бу Ил Дархан кубогар буола турар. Манна буллаҕына Россияттан, уна Саха сириттэн аатырбыт спортсменнар, гроссмейстердар кэлэннэр бэйэлэрин кыахтарын тургутан көрөллөр. Уопсай бириис пуондата 1 миллион 100 тыһыынча солкуобай, онтон кыайыылаах 200 тыһыынча солкуобайынан наҕараадалыныаҕа. Бу бириис туһугар 5 гроссмейстер уонна 6 мастердара киирсэ кэлбиттэр. Иккис тур түмүктэрин болҕойон истиҥ. Иккис тур түмүгүнэн элбэх соһуччу результат оҕун үрдүнэн биир хаамай суолталаах партия буолла. Ол курдук Владислав Жирков Кряквин Дмитрийдыын тэннэһии буолла. Бу партияҕа Влад Старандийскай защитаны оонньотто. Онно сатабыллаахтык оонньотон күүс өттүнэн тэннэһиини ылла. Уон ордук киһи бэлиэтиир партиялара оҕолор кытта эдэр ыччат. Ол курдук бу Бурятияттан сылдьар 9 саастаах ыалдьыппыт Артем Солдатов Местников Айталлыын дьирээлэһэн уһун партия түмүгэр тэннэһиини ылла. Кини өссө кыайыыга оонньуу Олорон аты биһиги судьялар бу атын дьон көрүүлэринэн кини балаһыанньата быдан боростуой этэ. Оттон салгыы барар буоллахха, бу кинилэртэн чугас олорон оонньообут 17 доскаҕа Артур Васильев тыҥааһыннаах киирсиигэ Баишева Нюргианалыын тэннэстилэр. Нюргиана манна үс пешкаҕа солонун хертибэлээн туран кыайыга ньата. Бу Артур кичэллээхтик варианнары ааҕан тэнниһин иһитистэ. Уонна өссө биир интэриэһинэй партия буолар Иванов Александр. Кини Избекова Евдокиялыын оонньообута. Бу партияҕа Иванов Александр кыайыга оонньоон ордук пешкалаах хотторуу хомолтотун биллэ. Билиҥҥи туругунан иккис тур кэнниттэн 100% результаттаах баран иһэллэр. Борис Грачев, Антон Шамоев, Михаил Кабалья эти үс гроссмейстердарбыт. Уонна Олег Рыжков, онно биһиги биир дойдулаахтарбыт Юрий Родионов, Мясников Айсен, уонна Павел Бекетов. Дьэ, ити курдук онтон саҥа күҥҥэ биһиги биллэн турар эһиэхэ анаан ити курдук кэпсиибит, сырдатабыт уонна күндү доҕоттор, биэриибит биһиэхэ бүгүн быһа сибээскэ Николай Бестинов тахсан холбонуоҕа. Дьэ, Бу Ярыгин турнира дьэ хайдах тыҥаһаннаах кирсе хайдах бара турарын, бэйэбит хахариттан сылдьар бөҕөстөрбүт дьэ бу хайдах кытта сылдьалларын бээҕит сиһилии көрүөххүт. Оттон уопсайынан спорт уонна чөл олох киһи дьарыктаныахтаах, сарсыардатын бэдиэнник ахсын биһигини кытта манна эһиги эрэ кэлиир кыахтааххыт. Уонна та биллэн турар уопсайынан киһи спордунан дьарыктанар, дьарыктаах буоллаҕына хадара эти-сиинэ эмиэ үөрэр уонна эйиэхэ биллэн турар махтанар дии. Онтон Чурапчы улууһугар Саха Республикатын физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылыгар уонна тыа сиригэр физкультурнай хамсааһын сайыннарбыт Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Сафронов төрөөбүтэ 95 сылыгар анаммыт араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Салгыы улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Афанасий Кирикович Сафронов анаан-минээн төрөөбүт күнүгэр үтүө үгэскэ кубулуйбут нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиада Александр Федотов аатынан спортивнай комплекска хапсаҕайтан саҕаланна. Манна улуус 17 нэһилиэгиттэн уопсайа 15 хамаанда күрэхтэһэ кэллэ. Хамаандалар тыҥааһыннаах киирсиилэрин дьон-сэргэ сэҥээрэ көрдө. Онтон күн иккис аҥаарыгар Боотур Уус стадионугар турар Афанасий Сафронов өйдөбүнньүгэр улуус дьаһалтата итиэннэ улуус бэтэрээннэрин сэбиэтэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ол кэнниттэн Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр улуу киһиэхэ сүгүрүйэн ахтыы биэчэр ыытылынна. Афанасий Кириковы кытары алта сыл тэҥҥэ үлэлээн алтыһан ааспыт доҕоро кини сыралаах үлэтин түмүгүн маннык этэр. 1905 сыллаахха норуоттар спартакиадаларыгар улуус уже иккис миэстэ ылбыта. 62 62 66 сыллардаахха бастаабыта. 70 сыллаахха иккис миэстэ буолбута. Оттон Манчаары оонньуутугар буоллаҕына 68 сыллаахха улуус үһүс миэстэ, 71 сыллаахха өлөр сылыгар маҥнайгы миэстэ буолбута улуус. Афанасий Кирикович 14 сыл устата улуус спордун өрө көтөҕөн, улуус кырдьык даҕаны үрдүк көрдөрүүлэри, элбэх кыайыыны ситиспитэ. Маныаха үлэтигэр бэриниилээх, төрөөбүт төрүт дойдутугар уҕараабат муҥутуур дириҥ таптала чахчы да манна көстөр. Кини бастатан туран спорт активка тирэҕирбитэ. Спорт массовай буолуутугар уонна араас спортивнай оонньуулары кини республикаҕа биһиги оройуоммутугар аан бастаан аҕалтаабыта. Самое главное кини улуу тренери Дмитрий Петровиһы аҕытааччылаан оройуоҥҥа аҕалбыт киһи. Кини бастаан Уус Алданга аҕалбыт этэ Коркин. Онтон кини бу Чурапчы аҕалан, онтон Коркин дьэ условия, Коркинга условия тэрийэн, улуус салалтата условия тэрийэн Улуу Коркин оттон кынат үрдэлинэн тахсыбыта диэн этиэхтээхпин. Бу курдук улуус спордун сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит үтүө киһи аата үйэлэргэ умнуллубакка куруутун ааттана турдун. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Кринлаб мебели үрдүк таһымнаахтык сууйар компания 2000 2013 сылтан дьэ бу ситиһиилээхтик бу күҥҥэ дылы үлэлии-хамныы сылдьар куораппыт дьонун олоҕо тупсарыгар ыраастааһыҥҥа көмөлөһөр эбит. Оннуттан бу салгыы кэлэр материалга диваны хайдах дьэ бу хаачыстыбалаахтык сууйар туһунан сүбэ-ама эһигиннигитигэр көрүөххэ. Мебели ыраастыыр өҥөнү оҥорор CleanLab компания туттар сууйар мала киһи доруобуйатыгар дьайбат. Ол эбэтэр үрдүк хаачыстыбалаах уонна аллергиялаах дьоҥҥо куттала суох. Ону таһынан бактерия утары харыстабыллаах. Бу көрөр дьыбааммыт атыылаһыллыбыта сыл буолбут. Бу кэм устата биирдэ да сууйуллубатах. Маны төһө үчүгэйдик ыраастыыллара буолуой уонна саҥа табаар кэриэтэ килбэйиэ дуо? Бүгүн чуолаан хайдах диваны ыраастыырын көрүөхпүт. Ол түгэннэртэн биһиэхэ билигин саргылаан сэгэтиэҕэ. Дьэ, үтүө сарсыарданан бу көрөрбүт курдук туох процеһа бара турарый? Билигин улаана бу тугун кытта, химиятын кытта, порошогун уонна уутун кытта растворигынна бэлэмнээтэ. Онтон булаанана улахан кирках бар булаана сухой чискалыр бастан туран оны көрбүт курдук улахан киркахо олин сразу влажныйтын халыр. Влажный дыр бастан онтон туран улахан ол кирин қағын уже щетканан алыр араһаны пятноларын докторын игин. Сүрүн кирэ илиинэн аалыллыбытын кэнниттэн сууйар пылесос үлэтэ саҕаланар. Туох баар кири барытын оборор. Сууйуллубутун кэннэ дьыбаан 6 чаас курдук кууруохтаах уонна саҥа табаар кэриэтэ ырааһырбыт буолар. Биһи диваммытын ылбыппыт сыл курдук буолан эрэр. Кыра оҕолоохторго олус наадалаах эбит. Оҕобут онно үүтүн игин тоҕор, аһылгын игин тоҕуон сөп. Ол иһин олох наһаа наадалаах өҥө эбит. Биһи компания булан 2-10 сыллаахтан урутун билиҥҥи үлэлии дьылыт куорат олохтоохторугар онну таһынан бригадаттарга аграрнай тэрилтэлэргэ көмөлөһөбүт. Бу диваннар эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Өссө тугу-тугу маннык ыраастыыр өҥөтүн оҥороҕут? Аха, маннык же матарастары, көбүөрдэри, кресло, өссө араһанай мягкий буолар, пуфикта деген. Дьиэҕэ үөскүүр араас микроб, бактерия, химия билгэ суох сүппэт. Холобура, мебельгэ киһи хараҕыгар көстүбэт аллергияны үөскэтэр, эти бааһырдар вирустары, бактериялары, иҥэн хаалбыт бээтинэлэри ыллыҥ да инчэҕэй тэрээпкэнэн сатаан ыраастаабаккын. Өскөтүн мебельгит киттийбит буоллаҕына, Clean Lab компанияҕа билсиҥ. Уопуттаах үлэһиттэр үрдүк таһымнаахтык, удамыр сыанаҕа мебельгитин ыраастыахтара. Араас чэпчэтиилэр уонна аахсыйалар хас ый ахсын көрүллэр. Наҕыллык уонна этэргэ ылы хайтара манык санааҕытын сааһылаан, бу күнү хаҕалаан күнү доҕоттор биллэн турар биле наһаа ыксыыр эмиэ даҕаны сыһа эн төһө түргэнник хомуллан тахсаҕыный? Мин буллаҕына дьэ аргаайдык бу үлэм буолуон иннинэ дьэ 2-3 час иннинэ эрдэ эбиһэт турабын. Онно дьэ аргаайдык били кырыһы оҥостон наҕыллык намчытык диэбит курдук телевизор көрө-көрө ырыа истэ-истэ дьэ оннук хомуллан таҕыстахпына эрэ дьэ бу күнүм ситиһии санаабын сааһыланар буллаҕым дии бу төбөбөр толкуйдуубун былаанныыбын хайдах бүгүн тугу ситиһэбин тугу гынабын диэн дьиэбиттэн таҕыстахпына эрэ хайдах эрэ кырдьык ситиһиилээх таһарылаах пай күн миэхэ ааһар. Оттон оннук аастын хас биирдик киһи бэйэтин стройкаланыахтаах буолар дии. Холобур, настроение түспүтүн былаана ырыа истэллэр, биитэр телевизор холбууллар дии, түргэнник маннык уһуктаары. Уонна ким эрэ кофе иһэр, ким эрэ дьаабылыка иһиир, ким эрэ көннөрү уу иһэр. Онуттан эмиэ хас биирдик киһи бэйэтэ ньымалаах, ол ньымаҕатын эмиэ эһиги үлэстиэххитин сөп. Онута тыа иһиригэр. Тыа иһиригэр хайдах эбитэ буолла? Хаар күдьэ таххаллар. Дьэ, ити Тута сэргэхсийэллэр. Дьэ. Сибиэһэй салгыҥҥа дьэ оттон дьиэлэрин таһын ыпыраастык хомуйалар. То Дьулус эн бэйэн хайдах хомулан таххаҕыный? Мен олох ыһыллаҥнатыы олох холоругу буң тахсан хаалабын. Дьиэ маннык биле ыһыллан тоҕуллан онньаата оннук буолбата. Ардыгар оннук буолар иһин биир дии киһи. Ити буллаҕына эмиэ туох буллаа дии тугуттан кэмиттэн тутулуктаах дии хороҕор дьэ бу эфир иннинэ эмиэ хойутаан халыккын эмиэ хөп ону ол икки чааһы долгуйаҕын утуйбаккын икки чааһы арга эрдик ол уһуктуохпут наада диэн наҕылыйан олордоххоттон оннук зөөлөн күнэ ааһар буоллаҕа дии. Оннук аха онон бартын эрдэ былааннаан уонна киһи үчүгэйдик утуйдаҕына этэргэ ыла билэ хайыыр күнэн аһа үчүгэй буолар олох настроение көтө сылдьар олох тыга сылдьаҕан умайа сылдьаҕан ис искиттэн хараххар уот бу олох саҕалыйа сылдьар буолар. Уонна манда биһа WhatsApp-ытыгар ыйыталлар бүгүн тохсустан уон биирискэ диэри үөрэнэллэр дуо диэн ону бастакыттан ахсыс кылааска диэри үөрэммэттэр Дьокуускай куоракка онтон биһиги эһиэхэ инник диэн этэбит ити экраҥҥа тахсар дии сурук ол ону эмиэ болҕойон көрөөрүн уонна бу үөрэх управлениетын телеграм-ханаалыгар эмиэ эһиги кирэҥҥит көрүҥ күндү доҕоттор. Онон ити WhatsApp WhatsApp-ытыгар бэйэҕи чугас дьоҥҥутугар илдьиккитин, эҕэрдэҕит. Баҕа чугас киһигит төрөөбүт күнэ буолуо. Туох эрэ интэриэһинэй солуннааххыт буолуо, онон биһигин кытта үллэстит, биһиги булаатта манна. Төһө кылларынан ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон республика сүрүн соннорун эһиэхэ утары уунабыт. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирин пенсионный биэриини көрөҕүт, биэриини Алексей Степанов ыытабын. Саха сиригэр аан бастакытын сокуон бырайыагын сахалыы уонна нууччалыы тылынан көрдүүллэр. Ол Ил Дархан дьаһалынан республика төрүт сокуонугар тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн тустаах дьаһал бырайыактарыгар икки судаарыстыбаннай тылынан көрөр туһунан ыйыы-кэрдии олохтоммута. Онтон сахалыы уонна нууччалыы тылынан бастакы сокуон бырайыага тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга сыһыаннаах буолла. Бырайыак тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар быраабы сааһылыыр регионнааҕы докумуона федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиннэриитинэн буолар. Сунтаар улууһугар кэлиҥҥи сылларга ойуур баһаарынан туруута элбээбитэ бэлиэтэнэр. Онуоха ааспыт сылга саҥа үлэҕэ киирбит авиалиес охрана тэрилтэтигэр быйыл парашютнай бөлөх арыллыаҕа. Манна уоту бохсууга барыта 101 десантник баһаарынайдар үлэлииллэр. Ол иһигэр 10 киһи салгын сууннатыттан парашютунан ыстанар анал бэлэмнэниини аастылар. Салгыы кулун тутарга анал үөрэхтээх дьон кэлэн сиһилии үөрэтиэхтэрэ, эрчиллиини ыытыахтара. Биһи улууска былырыҥҥыттан авиаотделение тэрилиннэ. Ил Дархаммыт уонна биһи улууспут халамтата өйөбүллэринэн урукку детсад базатын биһи биэрдилэр, онно билигин онно олоробут. Улахан баһаардар ыраах тыаҕа буолалларыгар отонно десантниктар, десантниктар уонна десантник пожарныйдар эрэ тиэйэллэр бу. Улуу Кытай омук Саҥа дьыла тохсунньу 22 күнүттэн олунньу 9 күнүгэр диэри бэлиэтэнэр. Ол курдук кытайдар Саҥа дьыллара тыһыынчаннан сылларга олус элбэх үгэстэрдээх бырааһынньыгынан биллэр. Ол иитинэн Дальневосточнай университекка пельмени охсорго маастар-кылаас ыыттылар. Пельмени уонтан тахса омук сириттэн сылдьар устудьуон оҥорон көрдөрдө. Манна Саха сирин үүнээччилэрэ эмиэ кыттыыны ылан, ураты охсууну бэрт сэргээн көрдүлэр. Мин бу мастер-классы наһаа сөбүлээтим. Тоҕо диэтэр мин кытай тылын үөрэтэбин, онно интэриэһиргиибин. Миигин бу пельмень астыырга мин чугас доҕорум Кытайтан сылдьар Лена диэн ааттаах кыыс ыҥырда. Тус бэйэм санаабар, маннык атын норуоттары кытта доҕордоһуу наһаа үчүгэй. Уонна бу устудьуон олоҕун киэргэтэр дии саныыбын. Мин бэйэм элбэх тыл үөрэтиэхпин баҕарабын уонна элбэх норуоту кытта билсиэхпин баҕарабын. Ол иһин наһаа үөрэбин маннык доҕордоммуппуттан. Дьокуускайга ыытыллар саахымакка Россия Кубогын иитинэн биллэр-көстөр гроссмейстердар күннэтэ баҕалаахтарга маастар-кылаастары тэрийэллэр. Ол курдук Борис Грачев сатабылын үллэстибит буоллаҕына, бу күннэргэ Дмитрий Кряквин оонньуур албастарын көрдөрдө. Ааттаах-суоллаах саахыматчыты көрсө сүүрбэттэн тахса киһи муһунна. Манна маннык тэрээһин тохсунньу 28 күнүгэр диэри ыытыахтара, итиэннэ 29 чыһылаҕа билиис турниры тэрийиэхтэрэ. Наһаа үчүгэй биһиги Хаха Республикатыгар Дьокуускай куоракка маннык Россия Кубога кэлэн хаахымакка оонньуулларыттан биһиги үөрэбит уонна хаамай главное үөрэбит бу эдэр ыччаппыт оҕолор хаахымакка хаамай спорт интэриэһинэй көрүҥэр маассаба маннык оонньуулартан биһиги үөрэбит төрөппүттэр уонна бу тренердэр хаахымата өбүлээччилэр. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театра Бүлүү бөлөх улуустарынан гастролга турунна. Артыыстар билигин Ньурба улууһугар тиийэн саҥа үлэҕэ киирбит театр сыанатыгар туруорууларын көрдөрөллөр. Салгыы тохсунньу 29 күнүттэн Сунтаар, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улуустарыгар сылдьар былааннаахтар. Айар коллектив Кармен Сюита балеты көрдөрүүҕэ уонна опера балет искусствотын маастардарын гала-концерин бэлэхтиэхтэрэ. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон республикатыгар бу үс күнү быһа педагогический хакатон диэн күрэх ыытылла турар. Бу туһунан биһиги бу түһэ сарда кэпсэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт директора Ньургун Павлов түһэ уонна Михаил Ефимович Николаев аатынан Өктөмнөөҕү билим үөрэх киинин директорын солбуйааччы, эксперт Марина Алексеева түһэ сардан. Түһэ сардан. Дьаттан бу күрэххит буола турар эбит. Онтон бу күрэх туһунан опсайынан хардатыахха то бу күндү көрөөччүлэр. Туох күрэҕий? Туох сыаллаах хоруктаах күрэх буолан Республиканскай педагогическай хакатон диэн биһи республикабытар үһүс төгүлүн тыллар ол курдук бастакы төгүлүнэн бастакы 2019 сыллаахха тыллыбыта. Бу манна биһиэхэ республика үрдүнэн 2019 сыллаахха хүрбэтит хамаанда кыттыыны ылбыта. Ол курдук иккис төгүлүн хүрбэ биир сыллаахха ыыппытыгар хүрбэ биир хамаанда кыттыыны ылбыта. Онтон быйылгы күрэхпитигэр биһиэхэ чордун ики хамаанда республикабыт араас муннуктарынан кыттыыны ылаачаллар. Бу күрэхпит биһиэнэ булана хүрүн ыала диэн оттон бу чордун ики хамаандаттан заочный научный этап диэн бар. Ол курдук заочный этабы ааһан 37 хамаанда очный этапка кыттыыны ылаһыджар. Ол 37 хамаанда билиҥҥи тургунан үс күннээх тургунан кинилэр бээлэрэ бээлэрэ цифровой образовательный ресурсаҕа электронный продукт оҥорооччулар. Оттон бу аата интэриэһинэй баай дии. Хакатон диэн холобура бу көрөөччүлэрбитигэр бу маны баҕас сиһилии кэпсээн эрэ. Хакатон диэн оттон бэйэтэ бравлалаах күрэх буолар. Ол курдук холобура бу бары билэрби курдук холобура бу аҕыйах күн иһигэр кинилэр буланы бу хакатон күрэс кыттыылаахтара бэйэлэрэ маннык цифровой образовать ну цифровой продуктары оҥорон таһаарыахтаахтар диэн сөп. Онтон биһиэхэ булана педагогическай хотоммут уратыта диэн биһиэхэ бу үөрэх эйгэтигэр сыһыаннаах туспа цифровой образовательный продуктары оҥорон таһаарыахтаахтар. Ону бу аҕыйах кылгас бириэмэ бу биһи 37 хамаандабыт бээлэрэ араас хабааннаах маннык продуктары оҥорон таһаарыахтаахтар үс күн иһигэр. Эти цифровой продукт холобур тугу? Холобура, тон үһүс төгүлүн тыллар буолбат да. Бастыы төгүлгэр буолана биһиэхэ, бастыы иккис төгүлгэ биһиэхэ арааһынай мобильное приложение, цифровой образовательный маннык сайтар, порталлар, ол курдук иккис республиканскай педагогическай хакатон кыайыылаахтара биһиэхэ республика үрдүнэн туох оҥорон таһаарбыттара. Били Zoom диэн бары билэбитти, цифровой образовательный били онлайн портал курдук. Ол ону курдук аналог аналог диэн булаабыт холобурун оҥорон таһаарбыттара. Кынан баран кинилэр уратылара диэн 100 киһи буолбахха 6 киһини кыттар маннык онлайн платформа оҥорбуттара. Ол платформа биһиэхэ буланатон Zoom-тан тохторто таһуох буолбута. Бу биһиэхэ республикабытыгар тон кыайбыт хамаандалар Россия таһымыгар кыттыыны ылаһадьыбыттара. Ол курдук Московскай Московскай хакатоҥҥа кыттан хүрбэ бастыҥ иһигэр хамаандаларга киирэн бу оҥорбут платформаларын Россия үрдүгэр тарҕаппыттара диэн этиэххэ сөп. Оччоҕуна бу эмиэ күрэххит кэнниттэн халҕыы кыайбыттар, кыайбыт хамаанда Россияҕа барар. Россия бу күрэхпи биһитини уопсайынан ыытар күрэхпитин биһи булааны Россия таһымыгар министерство, үөрэҕирии министерствотыгар тарҕапыппыт, бу опыппытын, ол тарҕапыппытын түгэнигэр буланы бу программабытын биһиэхэ федеральный таһымҥа бу күрэҕи ыытыахха наада диэн биэс бастыҥ проектар, субъектар проектарын иһигэр киирэн, бу манна тон Россия таһымыгар ыытыллыахтаахтар аныгыс ырыыга. Марина Петровна, оттон эн эксперт киһибитин уопсайынан бу хамаандалар дьа хайдахтарый, хайдах ыналыгыный көрөҕүн? Оттон туох бу эксперт буоларга биһи бастакы педагогическай хакатон кыайыылааҕа буолбуппут. Сөп. Уонна бүтүн Россиятааҕы педагогическай хакатоҥҥа эмиэ edutainment диэн компетенция эмиэ кыайыылаах буолбуппут. Онон дьэ быйыл иккис сылын эксперттибит. Сөп. Туох бу бастатан туран этиэххэ наада педагогическай хакатон биир учуутал методическай, информационно-технологическай цифровой компетенциятыгар бэртээхэй сайыннарар ньыма буолар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу учуутал аҕыйах күн иһигэр команданнан амасан билбэт ханнык кейс, ханнык задача турарын, ону кейсы ылан дьэ онно туохтур үлэтин, үйүн, түмэн, туох сатабылын киллэрэн бу цифровой продукт оҥорон таһаараллар. Конечно, учууталлар таһымнара олус үрдүк. Бу бэйэлэригэр эрэнэр дьон команда турар буоллаҕа дии. Аха, үксүн хайдахтары это учуталларбыт этэргылы биле республикаттан бүтүн кытталлар диэтигит уонна биле саастыралан көрдөххө эдэрдэр бааллар дуу эбэтэр үксүн этэргылы опыттаах хасыма хылуллээбит. Ити махтал олус үчүгэй ыйытыы буолла. Быйыл буолана тем более туохче учитель-наставник диэн сылдьыбыта. Онон буона быйыл кырдьыктаан көрдөхпүтүнэ опыттаах уонна эдэр учуталлар бииргэ түмсэннэр команда оҥороннор кытта сылдьаллар. Ону көрөргө олус үчүгэй. Уоннатан быйылгы уратыбыт диэн өскөтүн барыта былырын биир цифровой өттүнэн көрөр көрбүт буоллахпытына, быйыл икки хайысха араардыбыт. Аха, уратыбыт диэн холобура урукку бастакы икки сылларга биир хайысханан ыытар буоллахпытына, билигин методическай уонна программнай диэн. Ол курдук холобура биһиэхэ уоһайта командабыт биһиэхэ методическая разработка оҥороллор. Ол курдук хүрбэх командабыт биһиэхэ булана более маннык продвинутый бээлэрэ бэчээттээн туспа проект быһыытынан оҥорон таһаарар продуктарын көрдөрүөхтээхтэр дьүүллүүр сүбэҕэ. Дьэ, үчүгэй. Онотон биллэн турар сылтан сыл ыытылла турдун, онтон эмиэ инник курдук командалар продукталарын таһаара турдуннар, барыта хатаннын диэн биһиги баҕарабыт. Онно бу түһэсэ кэлэн ыалдьытаабыкытыгар быысарыт булан эһиэхэ биһиги махтанабыт. Билигин былаана то кыһыммыт тымныы халыҥ таҥныахтаахпыт дии. Кэрэ аҥар да буоллун, эр киһи да буоллун, бу туох сууммаҕа туох тем боларый? Удамыр сууммаҕа булаһатыллар дии. Хас сууммаҕа курка киһи атлаһын сөбүй төһө халыҥый, тугуй барытын биһиги бирделээхпит Склон Семенов диэн көрдөһүттэ биир быыстапкаҕа тиийэн көрүөххэ. Кэнники кэмҥэ биллэр-көстөр компаниялар биһиги дойдубутугар санкцияларынан сибээстээн атыыларын тохтоторго күһэллибиттэрэ. Сыана уларыйар-тэлэрийэр кэмигэр импортердар союзтара компания бэйэтэ табыгастаах параллельнай импорт суолун тобулан, атыылааччыттан көнө ситиминэн атыылаһааччыга чэпчэки сыанаҕа хаачыстыбалаах табаары атыылыыр соруктаах нордическай быыстапканы тэрийэн ыытар. Союз импортеров компания параллельнай импорт эргиэнин тутуһар, ол эбэтэр оҥорон таһаарар фирма таҥаһын көнө суолунан атыылаһааччыга тиксэрэр кыахтанна. Биһиги хампаанньабыт оптовай сыанаҕа Скандинавия уонна Хотугу Америка дойдуларыттан бастыҥ табаардарын атыылаһар уонна Арассыыйа доҕордуу дойдуларын нөҥүө аҕалар. Манна биир үчүгэй өрүтэ диэн, киирэр нолуок харчытын арҕаа дойдуларга буолбакка, бэйэбит дойдубутугар төлүү олоробут. Бу маны толору өйдүүрбүт туһугар холобурда ылан көрүөххэ. Кыһыл саһыл тириитинэн оҥоһуллубут финскэй паарка сон. Иһин техора матырыйаалынан оҥорбуттар, бу иһигэр өссө бөрбүлүүт түүтэ баар. Ол аата бу паарка атын пааркалартан ордук сылаас буолар. Аны туран тас тириитэ сөллөр буолан кыһын да, дьыл да уларыйар кэмигэр кэтиэххэ сөп. Бу иннинэ маннык сону 49 тыһыынча хоккуобайга булар буоллаххытына, биһиги маҕаһыыммытыгар көнө сыанатынан 13 900 мөһөх солкуобайга турар. Аар-саарга аатырар Канада Гус Аляска соно маннык соннор үтүө өрүттэрэ диэн кинилэр 60 градус тымныыны тулуйар кыахтаахтар. Ис сылытар матырыйаала Арктика куһун түүтэ, оҥоһуллар сирэ Торонто куорат Канада судаарыстыбата. Бу көрөр соммутун 125 тыһыынча хоккуобай кэриҥэ харчыга эрэ ылар кыахтаахпыт. Ол эрэн манна параллельнай импорт көнө сыанатынан 45 900 мөһөх солкуобай буолар. Маны таһынан табаар арааһын булуохха сөп. Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт аляскалара, финскай дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар бааллар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух перо, биопух, бөрбүлүү түүтүнэн оҥоһуллубут материалларынан тигии соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Ол иһин да буолуо күннэтэ маҕаһыын иһэ атыылаһааччыларынан мэлдьи толору, кинилэр табаар хаачыстыбатын уонна удамыр сыананы бэлиэтииллэр. Финскай овчина истээх сон атыыластым. Сыаналары үчүгэй, оттон үчүгэй скидка оҥороллор уонна өссө миэхэ ол прайс-листэрэ туох эрэ рекламнай туохтарын биэрбиттэрин иһин 2 тыһыынча көҕүрүүр диэн этэ, ол иһин 2 тыһыынчаны эмиэ көҕүрэттилэр. Бу кэтэн турар соммун атыылаһарга сананным. Наһаа сөбүлээтим, сылааһа уонна матырыйаалы үчүгэйэ биллэр. Манна туох диэн эбэн этиэхпиний? Сөбүлээтим, ыллым. Билигин санаан кэлбитим, хаһан эрэ бу маҕаһыынтан өссө биир сон атыыласпыт эбиппин. Эмискэ өйдөөн кэлэн соһуйдум ээ. Аутлет Скандинавия маҕаһыын күн аайы сарсыарда 10-тан киэһэ 8 чааска диэри Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Ярославскай уулусса 12/1 дьиэтигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис этээһигэр лифт диэки хайысхаҕа баар сиргэ күүтэллэр. Дьэтон бу курдук туох удамыр сыанаҕа дьэбээҕитигэр халыҥ курка ылан бараҥҥыт дьэ наадаларгытыгар барыаххытын сөп. Ол гынан баран тон холобура билигин наһаа тымныйда дии. Онон уһун айаҥҥа эгин турунаргытыгар оттон наһаа сүбэлиэхпит суоҕа этэ. Оннуттан наадалаах буллаххытына Хин бир киһи барыан наада барыан наада курдук буолар. Онуттан барарга суол быраабытын тутуһун, бытааннык сылдьын биллэн турар туманнаах, уонна тымныы күҥҥэ этэргилэ массына эмиэ тоҥор дии. Уонна бу суоппар олорор айанньыттар эппиэтинэс ылар, биллэн турар манна кистер буолбатах оҕо олорор кириһилэтэ суох айанныыр суоппардар эһиги олох атлаһын. Онто билигин биһиги бу ГИБДД рубрикабытын саҕалыыбыт бүгүҥҥэттэн маныаха дьэ оҕо кириэһилэтэ хайдах буолуохтааҕый, туох ирдэнэрий, маны барытын эһиэхэ инспектор быһаарар болҕойуҥ. Үтүө ассартынан күндү саҥа күн көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикаҕа тимир көлө иһигэр олорсо сылдьар дьоннор суол быһаанын түмүгэр түгэнигэр бэйэлэрин хайдах харыстыахтарын сөбүн, онон оҕону айаҥҥа хайдах илдьэ сылдьыахха сөбүн туһунан кылгастык кэпсиэм. Ремень безопасности ол эбэтэр дьону анал харыстыыр куру элбэх суоппар, чулан бу элбэх олорсо сылдьааччылар хомойуох иһин болҕомтолорун уурбаттар. Ол эрэн бу ремень безопасности элбэх дьон олоҕун быһаан турар. Билиҥҥи үйэҕэ иһин көрдөххө элбэх төрөппүт уже оҕолорун айан кэмигэр автокреслаҕа олордоллор, ол эрэн иһин биир сыыһалар бааллар. Ол курдук төрөппүттэр атлаһан бараннар, эбэтэр суоппардар атлаһан бараннар сиденьяларгар иилбэттэр. Бу маннык хас автокресло аайы ремень бар буолар. Бу ременинэн хайаан даҕаны автокресло сиденьяҕа иилиллэн турар буолуохтаах. Тоҕо диэн быһылаан буолар түгэнигэр бу автокресло улахан ыйааһынаах автокресло оҕону баттаан баттыан сөп уонна тоопсынан оҕо улаханнык эчэйиэн сөп. Сорох төрөппүттэр автокреслоны атлаһаллар, сиденьеҕа иилэллэр, ол эрэн оҕолорун аны бу маннык ременьҥа ременин кэтэрдибэттэр. Бу маннык түгэҥҥэ эмиэ бу автокресло быһылаан буолар түгэнигэр туһата суох буолар. Эппиэтинэстээх төрөппүттэр автокресло атлаһан бараннар автокреслоны сиденьеҕа даҕаны иилэллэр, онон оҕолорун олордон бараннар хайаан даҕаны кэтэрдэллэр. Суол быраабылата ирдииринэн оҕолор сэттэ саастарыгар дылы кэннээҥҥи олбоххо олорор буоллахтарынан хайаан даҕаны автокреслоҕа олоруохтаахтар. Онтон сэттэ саастарыттан үөһэ уже штатный ремень безопасности кэтиэхтэрин сөп. Онтон оҕо иннинээҥҥи олбоххо олорор буоллаҕына уже 12 сааһыгар дылы хайаан даҕаны кинини харыстыыр именно детскай удержащий устройстволаах буолуохтаах. То биллэрин курдук 11 саастаах оҕо уже автокреслоҕа баппат. Ол иһин кини атын именно сертификаттаах именно ирдэбилгэ эппиэттэһэр детское удерживающее устройствонан туттарыллан олоруохтаах. Онуттан оҕоҕо уопсайынан хаамый куттала суох миэстэ кининээҥҥи олбоххо ортотунан буолар. Тоҕо диэн онтон иннигэр олорор оҕо харсыһыы буолар, лобовой харсыһыы буолар түгэнигэр иннигэр олорор дьоннор быдан улаханнык эмсэҕэлииллэр. Суоппар курун кэппэккэ олорор былаанан административнай эппиэтинэскэ тардыллар. Ол эрэн ол таһынан кини кытта олорсо сылдьар пассажирдар эмиэ курдарын кэппэккэ олоро булахтарынан кинилэр эмиэ административнай эппиэтинэскэ тардыллар. Ыстраба 5 мехах солкуобай буолар. Ремени албыннаан кэтэллэр. Ол курдук кэтэрдэллэр, уонна оттон биир эрэ хос кэтэллэр. Ити эмиэ быһылаан буолар түгэнигэр улаханнык көмөлөһүө суоҕа. Киһи уопсайынан бэйэтин доруобуйатын уонна олоҕун туһугар итини барытын туттуохтаах. Саҥа 2023 сыл тохсунньу ыйын бастакы күнтэн саҕалаан тимир көлөнү учуокка туруорарга, суоппар удостоверениетын ыларга уонна уопсайынан ГИБДД өттүнэн оҥоһуллар өҥөлөргө государственная пошлина төлүүргэ уже скидка суох буолар. Сантан эттэххэ эрдэ госуслуги приложение нөҥүө записьтаннахха, очеркка турдахха госпошлинаҕа 30% скидка көрүллэр этэ. Бу сылтан саҕалаан уонна икки госпошлина сыаната үрдээтэ. Бастатан туран тимир көлө кутталлаах куруус таһарыгар бэриллибит свидетельство срогун уһатарга госпошлина биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынча солкуобайгылы үрдээбитэ. Уонна иккиһинэн тимир көлө конструкциятыгар киирбит уларыйыы суол ис өттүгэр кутталы үөскэппэт диэн ирдэбилгэ эппиэттэһэр диэн свидетельстволарга аҕыс мөһөөхтөн балтараа тыһыынча солкуобайгылы үрдээтэ. Ол таһынан биир саҥа госпошлина баар буолла. Суоппар тимир көлө конструкциятын уларытарыгар көҥүл ыларга биир тыһыынча солкуобай госпошлина мантан ылата төлөнөр буолла. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, суолга сэрэхтээх буолун. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги олус астык сонуннаах олоробут, онуттан телевизоргытын улаатыннарын, устудьуоннар идэлээх союзтарын тула бу үтүө сырдык кэпсэбит. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет устудьуоннарын идэлээх союзтарын бэрэссэдээтэлэ, Молодая гвардия уопсастыбаннай түмсүү салайааччыта Александр Румянцев. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Оттон бу профсоюзкут туһунан профсоюзка дьэ кимнээх киирэллэрий, хайдах үлэлии-хамныы сылдьарын садатыаххыт. Бу икки тылынан түргэнник эттэххинэ, биһи профсоюзпутар буолана Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет үөрэнээччилэрэ киирэллэр. Биһиги буллааны билигин Почти 13 13 тахха членнаахпыт, 2 тахха активистаахпыт постоянно. 18 факультет манна Дьокуускай куоракка бар, 18 факультет институт, ол бары председателлээхтэр. Он хүрбекке постоянно үлэлиир комиссиялаахпыт. ИМКО, иннин багыр кип болу, точка кипения, генерат клубтарбы, киберспортивный клуб, клуб читай, любители читать книги диэн бар. Дьоннор книга ааҕыма кэлэннэр бээлэрин үллэстэллэр, бэһинчэттэн тахха киһи кэлэннэр олороннор кэпсэтэллэр диэбит. Биһи барыларыгар площадка тэрийэбит. Аны туран бу университет иһинэн профсоюзнай сарсыардааҥҥы аһылык диэни киллэрбиккит. Киллэрэн. Дьэ итини кэпсээ, кимнээн хапсалларый, уонна хайдах аһыылларый? Биһиги болону бу хаамай көрүҥ тохпут болна көрүүбүт. Ким баҕалаах, ким аһыан баҕарар да, маннык хасардан тохтиэхэ мотивацияланан бэйэтин туохтаан хасарда аһыан баҕарар дьон студеннарга толон түҥэтэбит. Биир неделя вперед, биир неделяны аһыылларыгар. Онно буоллааны оҕолор хасарда кэлэн, туохтан биһиттэн профсоюзтан кэлэннэр толон ылаллар на питание. Онна хасардатан баранаагыстан 11-ге диэри босхо аһыыллар. Итиннэ оҕо студент барда хапсар. Инне буллаана то биһиэхэ туох диэн көрүүлээхпит сөп. Основном основном многодетный, неполный семьялаах или малообеспеченный болуктарына диэн сөп. Но биһиги көрүүбүттэн документ көдьөөбөппүт. Списокка хоруллар, кэлэн этэр аатын онно просталар, потому что биһиги ким оннук ылыан баҕарбыт киһиэхэ биэрэбит. Кими беребит, может быть, билиҥҥэ ол кэмҥэ студеҥҥа ыарахан кэм кэлбитэ буолуо. Ол иһин биһиэнник туох ох. Ну, конечно, основной этиибит оннук диэн государственной социальной помощьтаах оҕолорго диэн это 6 тыһыынча оҕо бар. СУФУга оннук көмөнү ылар. Но биһи коммерческий диэн арабаппыт, бюджетник диэн арабаппыт, целевой диэн арабаппыт бараларыгар ким баҕалаах, главный член профсоюза буоллаҕына, биһиги Маны кими бүлүүрүй? А? Кими бүлүүрүй? Атыте аһалыгы. А, биһиги бэйэбит профсоюз бюджетиттэн бэйэбит хайыбыт аха. Билин хаус диэн бар, эти туохха Белинского, Каландаршвили сем турар. Онно Киви кейтерин ТКТФ-га бар де. Онно теннер хааһы там улай хежер булай де туох. Тотою аһалык. Хасырдааңы туох хаһы түбэһэр аха. Аха, астык онотон миһанах бар сеңәрби полуктаатыр. Билигин төһөлбөх оҕо студент нөмно толуңга жулухарый. А билин биһи список путнан балын үстен тахатыһынча уже студент аһы хыджар. Тохту постоянно постоянной основе дияха хапта ким келен ким эрэ көтүтүөн сөп, ким эрэ хайан сөп, ол би бири бартын бербеппит. Кел би неделенен алы беребит сөп, ол ким аһан жиннахти багарар жиннахти багалах киһи келен ылар. Ол киһи баран хасырда ахыр. Ата биһиэхэ хотугулуун федеральный институт эн эппит имкаларын точка кипениялары бары биһиэхэ томанна кэлэн ыалдьыттаан деситиһилэрин иин үгүстүк кэпсээччилэр онтон миһэн бар бу саҥа үлэ сылыгар былааҥҥыт олох киэҥ буолуохтаах. Былааммыт киэҥ. Билигин туохха ордук болҕомто уурдугутуй, туохха үлэ хамсаан эрэрий күүскэ? Ата биһиги хөрүҥ үлэбит диэн биэр студенты көмүскээһин, студенты площадка тириэбит. Оҕолор ханна баҕараллар, оны онно жахамсыыбыт. Биһи бэйэбит эмиэ оҕолорбут бары бары томндык хүрбэттэн, хүрбэ бэһигэр, хүрбэ эттетигэр диэри диэ курдук профсоюзка, профсоюзный комитетпытыгар оҕолор бааллар, үлэлиибит. Оннотон ким ханна туох туох вектор баарынан онно хамсан хамсыыбыт. Устудьуоннар опциянан тугу билигин баҕараллар эбиттери холобура? Аныгы үйэ устудьуона хайдах буолар эбитий? Кинилер Аныгы үйэ студена маннык бэйэм поколениебын баҕар кыратык хомотуом, но билиҥҥи поколение эрдьаха эрдэттэн бардын былаанныыр эбит. То есть билигин бастакы курска киирэр киирбит оҕолор, иккис курска киирбит үөрэнэ дьэр оҕолор маннык эрдэттэн уже көрөллөр бобо. Маннык өтө көрөллөр. Былаанны күнүн, неделетин, ыйын бартын дии. Олохторун былаанныыллар. Мен манна киирэбим үлэлии олох манна барабын диэн. Олох эрдэттэн. Орут биһиэхэнник наһаа хайдар хуох курдук этэ. Кем ча хайдах буоларынан диэн. Бастан иһиэ диэн буолар да. Бастан үөрэхпин битириэм дииллэр этэ, билигин мал наоборот маннык үөрэнэбин, онтон онно барабын. Диэ кудужа бартын планнаан уже турараллар эбит. Ким ханна эрэ бээтин профессионал эргетинэн, ким эрэ бизнеһинэн, эрдэтин уже бартын көрөллөр. Ол наһаа үчүгэй. Дьэ үчүгэй дии. Сөп, онтон Бу уопсанан устудьуон күнэ ааста дии, маны хайдах ыллыгыттааҕыт? А би бэбит өттө, конечно, туохпутун кытта администрациябытын кытта аастыбыт, махталбын тиэрдиэх маарабын бу саха күн көрөөччүлэр Анатолий Николаевич Николаевпыт биһиректорбытыгар наачой кытты сэргэлээхскиякни биэчэр ааспыта чөй баразакалаах устудьуоннар наһаа үөрэ көтө барахайыктаабыттара. Александр Владиславович, үчүгэй хамсааһын оннуттан уопсайынан ити курдук устудьуоннары көмүскээн, кинилэр баҕанааларын олоххо киллэрэн ити курдук үлэ тэтимин ыһыктыбакка өссө даҕаны бара турдун диэн биһиги баҕарабыт, онно бу түһэ сада кэлэн ылдьытаабыккар, кэпсээбиккэр махтанабыт. Айыха махтал. Аха. Онтон биһиги устудьуоннарга этэбит, үөрэниҥ, хойутаамаҥ, сөпкө утуйуҥ, сөпкө аһааҥ, ити үлүгэр босхо толун биэрэллэрин иннэ хабатахха хатаммат диир курдук. Оны үөрэх кытыйар кыһаллыҥ. Өрөспүүбүлүкэбит сайдарыгар үлэлээҥ. Үмүт үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн тохсунньу сүрбэ хэттис күнэ. Оннуттан бу күүтүүлээх өрөбүллэрбит номнуо тигинэн кэллилэр. Оттон бу өрөбүллэргэ тэһиэхэ сүрдээх туһалаахтык, умнуллубаттык, дьабы чугас дьоҥҥутун кытта көрсөн, ханнар интэриэһинэй баайта кэнсиэргэ да сылдьан, театрга да сылдьан бу күнү туһалаахтык атаараргытын баҕарабыт. Оннук ааммытын үтүө сурах эрэ тоҥсуйдун, боруокпутун сырдык эрэ санаа атыллаатын, ыраас санаалар эһигини ыҥырдыннар уонна үтүө тыллар кынат буоллуннар. Дьоллоох буолун хас биирдии түгэҥҥэ уонна чугас дьоммут этэҥҥэлэриттэн биһиги үөрүөх уонна көтүөх эрэ тустаахпыт. Биллэн турар сырдыкка кэрэҕэ мэлдьи дьулуһуҥ, куһаҕан санааны киэр кыйдааҥ уонна барыта сатанар диэн ханааннан халайтараҥҥыт күҥҥүтүн бэрт сэргэхтик саҕалаатаххытына ол чахчы оннук буолар күн доҕоттор дии. Оннуттан бэйэҕэ эрэ эрэниэххэ наада. Тымныыбыт этэргэ дылы сорох дьон этэр харыстыыр биһигини куһаҕан дьайтан, дьаҥтан уонна күүс сэниэ бэр. Онуттан бүгүн күнүс улуустарга күн-дьыл туруга хайдаҕай, оны эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга күнүһүн 4,6 градус тымныы, илин эҥэргэ 4,3 градус тымныы биллэриллэр, оттон соҕуруу улуустарга 31 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 4,1 градус буолуо диэбиттэр, Өлүөнэ алын тардыытыгар 4,5 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 39 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарга 37, Дьааҥыга 48, Хотугулуу арҕаа улуустарга 39 градус тымныы буолуоҕа. Оттон уна күн устата куораптыгар хаардыа, туманныа, оннотон күнүһүн бу киин улууспутугар төрдун 2 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр, билиннэрэр. Күммүт дьылбыт туруга ити курдук уонна этэргэ дылы халыҥнык таҥнын уонна суолга сэрэхтээх буолуҥ туманнаах онутан өрөбүлгэ мин маны киһаныыбын мырааҥҥа тахсыахха тахсаллар эбит дьон онно күн бөҕө тыгар туман буллаҕына бу аллараа хаалан хаалар курдук дии эбит эп онон ыраас халлаан игин онон хадера астык күҥҥүтүн ахтыбыт буоллаххытына мырааҥҥа тахтым диэн сүбэлиигин диэ. Ону күммүт даҕаны уһаата, онон хайдара бары үөрэбит көтөбүт, саас салгына хайдара биллэн эрэр дии номну номну номну. Болох кыра хаалла тулуйуохха, хотору тоһоттор томороон тымныыбыт бүтүөҕэ, оннуттан сандал сааспыт эмиэ дьэ тиигинэн кэлэн дьону сэргэни үөрдүөҕэ диэн эрэллээх. Онтон сайын кэлиэҕэ, онтон күһүн, онтон эмиэ күһүн. Аня этэбин. Күн доҕоттор өрөспүүбүлүкэ сүрүн соннарын салгыы эһиэхэ сырдатабын. Үтүө асырданан, эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфирга Алексей Степанов. Олунньу 9 күнүгэр Россия гражданскай авиация тэриллибитэ 100 сылын туолар. Бэлиэ түгэни көрсө Гришуков аатынан Дьокуускайдааҕы авиация техническэй училищетыгар бу салааҕа түбүгүрбү бэтэрээннэр кытта көрсүһүү буолла. Салгын транспорын бочуоттаах үлэһиттэрэ гражданскай авиация сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит ытык дьон курсааннарга үлэлээн ааспыт кэмнэрин ахтан-санаан аастылар, опыттарын үллэһиннилэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Кинилэр ортолоругар саха бастакы пилоттарыттан биирдэстэрэ 1945 сыллаах Япония сэриитин кыттыылааҕа социалистическай үлэ геройа Валерий Кузьмин иитиллээччилэрэ бааллар. Санатахха, быйыл Саха сиригэр гражданскай авиация төрүттэммитэ 98 сыла. Аны 2 сылынан 100 сыллаах үбүлүөйү бэлиэтиэхпит. Бу ветераннарбыт биһиэнэ үһүс көлүөнэ. Ол аата буоллаҕына кинилэр бу кырата биэһэн сыл үлэлээбит дьоннор авиацияҕа. Анньаны оҕолорбут буоллаҕына ити бастакы курстарбыт, иккис курстарбыт бэһис көлүөнэ Саха сирин авиатордара буолаллар. Аны үс сылынан үөрэхтэрин бүтэрэн лүтчүк, техник, механик, приборист уонна перевозка үлэһиттэрэ буолан Россия Бүтүн бар хирдиге бартыга тарганыктыра. Көлүөнэлэр ситимнэһиилэрэ диэн ааттыахха бүгүҥҥү көрсүһүүнү. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһата улуустары кытта холбоһон аҕам саастаах дьоҥҥо кэккэ көмөнү оҥорор. Алта уоннарын ааспыт Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун бу күннэргэ эмтээтилэр. Улуустан уопсайа 35 киһи суруйтарбатыттан үгүстэрин эмтээтилэр, эбии эбин-тому санаатылар, сорохторо операция оҥордулар. Маннык көмөнү харах балыыһата ааспыт сылтан саҕалаан ыытар. Мэҥэ Хаҥаластан бэҕэһээ 35 киһи талыллан кэлэн эпэрээһийэлэннилэр. Эпэрээһийэ бары этэҥҥэ ааста. Катаракта эпэрээссийэтин оҥордубут, барыларыгар хрусталик уктубут. Көрүүлэрэ үчүгэй бүгүн. 18 киһи 35 киһиттэн бүгүн иккис харахтарыгар эпэрээссийэ бараллар, атыттар дьиэлэригэр бүгүн айанныыллар. Барыта этэҥҥэ ааста. Үөрэтэр платформа сыһыарыы, веб-сигани оҥоруу, видеоонньуу. Маны барытын учууталлар тобуллан үс күн устата оҥорорго күрэхтэһэллэр. Педагогтар хакатоннарыгар 17 улуустан сүүстэн тахса уһуйааччы 37 хамаандаҕа арахсан кытталлар. Кинилэр аныгы технология туһанан күрэххэ араас ньыманы оҥороллор. Үөрэҕи сайыннарыыга туһалаах тэрээһини учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт үһүс төгүлүн тэрийэн ыытар. Онтон күрэхтэһиигэ кыайбыт хамаанда бүтүн Россиятааҕы түһүлгэҕэ барыаҕа. Педагогтар хакатоннара биэс бастыҥ көрүүлэрэ федеральнай бырайыакка киирдэҕинэ, аны дойду үөрэҕин министерствотын иһинэн ыытыллыан сөп. Үөрэххэ сыһыаннаах араас цифровой продуктары оҥоруохтаахтарын сөп. Ол курдук онлайн-платформа буолар дуу, үөрэтэр платформа буолар дуу, мобильное приложение буолар дуу, Ол бу араас виртуальнай бүтэһик ыларга бу 3D модельлэри оҥоруохтаахтар, виртуальнай холобура медицинаҕа үөрэтэр, эбии медицинаҕа үөрэтэр маннык сүрэх киһи маннык органа хайдах көстөрө гин барыта ырылыччы көстөр гин проекторы араас элбэх проекторы оҥороллор, үөрэххэ тутталлар, тону алгыы тутталлар, ол ону уонна республика үрдүнэн тарҕатыннар. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн, чэгиэн болуу. Күндү көрөөччүлэр оттон алҕыы тускул дьэ бу бу кэлэр нэдиэлэ сынньалаҥнарга уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын аҥааран көрөрүн истиэххэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна саҥа сылы саҕалааччы Таҥха Хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Тохсунньу ый 21 күнүгэр Үргэлбит ыйы үөһэ өттүнэн чугас соҕуһунан ааста. Онон куйаас, кураан сайын кэлэр сибикитэ буолар. Ол гынан баран, былырыын олох ырааҕынан сылдьар этэ. Онон тойонноотоххо эһиил 2024 сылга Үргэлбит уонна ыйбыт алтыһыах курдуктар. Ол үчүгэй дьыл бэлиэтэ буолар. Арҕаа халлааҥҥа сарсыарда алта чаас саҕана хайыһан көрдөххө, сулустар чөмөхтөрө сүтэ-сүтэ чаҕылыһаллар. Бу үргэл буолар. Онтон арыый да аллараа өттүгэр айдааннаах тэлиэс, оҕус сулуспут турар. Онно сырдык Альдерибаран диэн сулус оҕус хараҕа, онтон биир сырдык сулус тэйиччи Наат диэн оҕус муоһа буолар. Бу сулус уота мөлтөөтөҕүнэ, оҕус биир муоһа түспүт диэн буолар. Онон биһиги өбүгэлэрбит халлааны олус үчүгэйдик кэтээн көрөллөрө. Оҕус муоһа хаһан тосторун бэйэҕит кэтээн көрөн быһаарыҥ. Билигин тохсунньу 28 күнүттэн олунньу 2 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу суббота арылга түүҥҥэ 4 4 9 биэһэн биир буолар, күнүһүн 4 3 4 5 буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39 4 4, күнүһүн 37 38 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга манна арый да сымнаан иһэр. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүнүн 4 6 4 буолар, күнүһүн 4 36 буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 34 28, күнүһүн 30-25 градус буолар. Аны соҕуруулуу архаа улуустарга. Манна эмиэ билигин балай да тымныы турар. Субуота өрөбүл күннэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4 3 4 2, күнүһүн 36 37, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 28 29, күнүһүн 27 23 градус буолар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө уонна Дьааҥы улуустарга манна былыт кэлэр буолан бу кэмнэргэ уопсайынан сылаас турар. Субуота өрөбүл күҥҥэ түүҥҥэ 4 4 5 4 4 буолар, күнүһүн 4 3 4 4. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 39 4, күнүһүн 38 37 градус буолар. Аны жаңер улустарга. Жаңер улустарга ме манна балайдағыны сымнан эрер. Ол курдук суббота күн түүнгө төттөдөн агыс төдөн 9 күнүһүн төдөн сетте төдөн алта. Онто келер де делега середе шепир күн түүнгө төр отут төт отут пир күнүһүн отут пир отут алта градус болар. Аны халыман дигереңер улустарга манна ме арыйда сымнагыр. Ол курдук суббота күн түүнүн төдөн 5 төдөн 1 күнүһүн төдөн 1 төдөн 4. Онто келер сердега шепирге түүнгө түгөр сүүрбө 9 35 күнүһүн 30 30 градус тымныы буолар. Аны арка Арктика улустаргар. Арка Арктика улустаргар манна орто оҕус температура, ол куду суббота күн түүнүн 39-36, күнүһүн 39-35 буолар. Онто середе шеппир күн түүнгө түйө сүүрбэ хетте сүүрбэ 5, күнүһүн 10 ағыс сүүрбэ 5 градус тымныы буолар. Дьону күммүтүгэр оттон эстилербит арыйда ама курдуктар, ол куду тохсунньугадан халхан куаан күннер суохтара. Онна билигин бу неделя бу субботаттан келер шеппиргеллы Олун екі күніге дылы улахан эстилер суохтар, онон келерге барарга айанырга самай табгастақын болар. Сайдам саналаах сақам жона, таңқанан аачы, түйел ородоочу, саңа жылы сағалаачы, қаллаантан тутулуктаах, сирттен сибээстээх, инники хардыгыны иннилээччи, таңқаһы, таңқа хаан тойон, бетте көрөн мичикгын, туску. Күнтен көнтес күтін төлөрүтүмен ыйтаны яқытыны хыктыман чеген болун, чөл болун, анығысқы эпирге көрсүйөккө диэри тускул. Тускулбут билгете ти курдук күндө отор антан сарсын суббота күн саңа күн береме бар болуға, онна биһиге быстыбат ситимден көстө турар сериал жоройдарын тутан олороммут кепсет яқпыт ыйтылаах булакытна хеге биһиге WhatsApp нөмергер ытыкытын сөп ол иннине биһи көрөчүлөр бит ыпыт ардыларын аган терде. Дәрем ағабыт. Күндү жөгебин Алена Анатольевнаны юбилейдәк жоро күнгүнен титик сеник долгуян туран, астынан туран әгәрделибин диэбиттер бағарабын күн сирин кәрәтин, үтүөтүн, әлбәх үйөрүүнү, көтүүнү бағасынан туолларын бағарабыт диэбиттер же кергенгер жолу, саргыны, тапталы чөл туругу курутун, үйөрэ көтө сырыт тен жэнаха истиң әгәрдетин ыытар жөген Полина Егоровна. Суруяр дие. Онотон әгәрдәтигер биһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания атыттан мие кыттыһабыт, кыджык бу юбилейдәх күнгүнен итисини кәгәрдәлибин, кыджык жакшы барта хатаны турдун жолу саргыны багарабыт. Убайдарын Дежковский Александр Дмитриевич төрөбү күнен эстиңди кәгәрдәлилер, эйхи багараллар келматы кытанак дробияны багаһанан толаргар адыныгта Дежковскайдар чурап чыттан истиңди кәгәрдәлилер, оны харцкаларын сыһыран ыталлар биһиги эме агардага биллен турар кыттыһабыт. Онтон әһиги күндөгөттор биһиги WhatsApp нөмергер эме хур йохутун сөп холбра хандык сюжеттер көрөкутун багар агатый биһи кабылланы манны биле Якутск биле ди доктор компания не хаябыттыр онта биһиги ылжыт быһытнан ыгараммыт эме онно кепсепипит онно курдук ыйтыккытын эме сөп. Түгөл үтүө сардынан сақа каналын кыта бирге болар, бар жомутугар эхеха мактанабыт, онна мэлжи даганы боре каналы көрүөхтээккит. Онет, ону кene биле сыгалаба пулапыт деп Туох пуллага деп. Биллен турар эхиги ону сөбүлүгүт биге эхеханан кыһаллабыт, үлелибит. Ата эфирбит тухары төһөкалларынан тухалаах ара сюжеттары берехпит, ара сылжыттар бар болуқтар. Онуттан күндү көрәчілер үгүскүт кетеһен көрөр рубрикалара жахулустар туу кепсилер. Мин холобра туз бэйэм нахай тағаябин. Ол гынан баран бу холобра сулустар кепсилерин истен бараммын. Кухаган буллата хотон биһэбин, кыйдан бараммын, үчүгейн эр халларабын. Очо хадыр толор курдук кыджак чакчы. Бай, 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 Оннотон бай, эмиэ бай, күндү көрәчілер бите, о, жамиха хадагара хоччото хуох тугу эттилер диэн баран комайман олорман, үчү баатык үчүгей эрэ ханаан, очоҕуна барыта үчүгей боло. Туох диэн сүбэлииллэр эбиттери, телевизоргытын лаатыннарың болҕойуҥ. Қой, сарсырдаттан жылы колу сүпсүлгенигер умса түһүөҕүҥ, ис күһүҥ саамай үгэнигэр сылдьар буолан хайа баҕарар үлэни кыайы тутуоҕуҥ. Оҕус, дьоннуун кэпсэтэртэн куотунума, араас интэриэһинэй билсиһиилэр, сонун этиилэр киириэхтэрин сөп. Игирэлэр, туруоруммут сылгын ситиһэргэр туох эрэ мэһэйдиир курдук, биричиинэтин атын дьоҥҥо буолбакка бэйэҕэр көрдүү сатаа, киэһэлик урукку доҕотторуҥ баалларын биллэриэхтэрэ. Араак, сөбүлээбиккин атыылаһарга табыгастаах кэм, иллэҥ кэмҥэр араас кэрэхсэнэр сирдэргэ сылдьан улахан дуоһуйууну ылыаҥ. Хахай, күн бастакы аҥаара уу-нуурал буолуоҕа, иккис аҥаарыгар болҕомтолоох буолуоххун наада, түөкүттэр үтүөнү баҕарар курдук кубулунан саарбах исхиэмэҕэ кучуйуохтарын сөп. Кыыс, сыыһа-халты туттуу хаһан баҕар баар буолуоҕа, онтон бэйэҕин буруйданан санаа-оноо буолан ыраах тиийиэҥ суоҕа, сыыһаны уопут курдук ылын уонна харса суох буол. Ыйааһын, күнүҥ ситиһиилээх буоларын туһугар арыый бэйэҕэр эрэллээх буоларыҥ ирдэнэр, уһуну-киэҥи былаанныырга ордук үчүгэй күн. Скорпион, дьоһуннаах кэпсэтии күүтэр, быһаарыныы ылыныаҥ иннинэ ис санааҕынан салайтар, атын дьон санаата мэһэйдиэн сөп. Охчут, дьылабыай кэпсэтиилэр, көдьүүстээх үлэлэр, туһалаах сүбэлэр бу барыта күн устата арыаллыы сылдьыахтара. Үүммүт күнтэн туһалааҕын ылын уонна инники олоххор туһан. Чубуку, дьоннуун өйдөһөргө уустук соҕус буолсу, иирсээни тардыбат курдук мээнэ-мээнэ саҥарыма уонна бэйэ санаатын этинэргэ туттуна сатаа. Күрүлгэн, үлэҕэр арыый кыһамньыҥ тиийбэт курдук, бу барыта доруобуйа туругуттан сылтаан, үчүгэйдик утуйуоххун наада уонна аскар болҕой. Балыктар, уустуктартан куотума, сөптөөх суолу тобулан буола турар түгэнтэн өйгүн-санааҕын мунньан, үчүгэйдик толкуйдаан, аан булан түргэнник тахса сатаа, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Ото бүгүн тохсунньу сүрбэ хэттис күнэ халандаарга бээтинсэ уонна бүгүн биһиги дойдубут историятыгар биир улахан суолталаах күн Ленинград блокадаттан толору босхоломмут күнэ буолар. Онтон салгыы саҥа күн биэргэ тэттик оннорбутун кэпсиибит. Дьоттон аныгы олох диэх курдук дьэ бу Арассыыйаҕа таҥыллан, оҥоһуллан таххыбыт робот Индияҕа тиийэн дьэ оскуолаҕа оҕолору үөрэтэр эбит. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ эһэт. Онно дьэ бу араас элбэх предметы дьэ баһылаабыт. Онно дьэ бу оҕолорго оттон үрдээх үчүгэйдик табыгастаахтык үөрэтэр киһиттэн туох да уратыта суох эбит диэн суруйаллар эбит. Мөхпөтө булуу дии. Аха, дьэ. Интириэһинэй. Холобура киһи дээбитэ хатлы-хатлы турара буолуо дии. Интириэһинэй диэн ыйытыы ыйыттаххына хоруйдуура дуһуоҕа дуу? Дьэ ким билэр онно маннык база данных диэн бээтигэр били баар эрэ тохторугар эппиттир. Оҕолор этэллэр инде биһи хомойох иһин үөрэммэтибит диэн тоҕо робопа каран хаалбыт. Оннук курдук. Оннук эмиэ булун хэппо дии. Оттон аан дойдутааҕы сонун иһитиннэрэринэн бу ый хүрбэ биирис күнүгэр ый сиргэ чугаһаабытын дьон-сэргэ бэлиэтии көрбүт. Бүтэһигин маннык 1030 эрэ сыллаахха буолан ааспыта диэн дьон сэргэхтэн санаан ааһар. Даҕатан суоттаан көрөллөрүнэн 8 тыһыынча көс чугаһаан биэрбит бу күн диэн кэпсииллэр. Уонна туох этэй бу бүгүн үс үһү хүрбэһэтти мүнүүтэ Москва бириэмэтинэн эмиэ туох диэбиттэр астероид хайаан ааһыаҕа диэбиттэр көтөн ааһыаҕа көтөн ааһыа диэбиттэр эмиэ иһитиннэрии баар. Интэриэһинэй. Оттон дьэ бу Сочи олохтооҕо Юрий Беляев бензина хоох барар массыына тобулаан оҥорон таһарбыт хэптэ. Ону дьэ бу бэйэтэ кэпсииринэн бу кини уотунан иитиллэн барар эбит сэ. Бензина хоох, оннотон бу бэйэтэ уһун айаҥҥа туруммут 2003 көс айанныы сылдьар эбит уһуна Казахстан устун дьэ бу хири дойдуну көрөөрү массыынатын Анан көрүй былыттаах күн буоллаҕына массыынан турар да. Туран хаалар. Таһын күн тыгарый диэбит курдук. Эмир күн дьыл туругуттан туохтаах. Эрэр күүстээх күн буллаҕына механыхпар олох этэргалы күүскэ барар ди. Ди, оннуга. Онотто механыхпар тупсан иһэр. Антон Сахабыт сирин бары муннугар бу дойду нэһилиэнньэ историятын кэпсиир түмэллэр бааллар. Үгүс ураты итиэннэ ааспыт чахчылар кэпсиир экспонаттар хараллан сытар түмэллэрин түмэлинэн бу Сунтаардааҕы Сергей Зверев кыыл уолаатынан холбоһуктаах түмэл буолар. Биир сүдү эриэккэс экспонатынан аан дойдуга соҕотох тойон аяқ чороон буолар. Сунтаардааҕы Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан түмэли 1993 сыллаахха суруйааччы, поэт, эколог Эдуард Дмитриевич Соколов тэрийбитэ. Сунтаар нэһилиэгэр сүрүннүүр түмэлтэн ураты улууска икки филиал үлэлиир. Элгээйигэ фольклор түмэлэ, Ыгыаттаҕа түмэл тэлгэһэ. Эдуард Соколов Бүлүү бөлөх улуустарынан итиэннэ Сунтаар нэһилиэктэринэн сылдьан экспонат арааһын хомуйбута. Билигин холбоһуктаах түмэлгэ 6 тыһыынчаттан тахса предмет хараллан дойду историятын кэпсииллэр. Лаахха Сергей Хибиэрэп аатын үйэтитии үйэтитии үйэтитэргэ сыаллаах тэриллибитэ. Ол курдук 2 сыллаахха тэриллэригэр Элгээйигэ фольклор музейа бар. Ону кытта Ыгыаттаҕа оҕонньор ол бэйэтэ олорбут дьиэтигэр-уотугар мемориальнай музей уһаайба баар. Биһиги музейбыт былырыын бу дьиэни Хаҥа дьиэҕэ киирбиппит, бу дьиэбитигэр киирэммит оттон дьэ тото-хана дьоммутугар-сэргэбитигэр көрдөрөөрү, туох баар харалла сытар, фондаҕа харалла сытар экспонаттар барытын дьоҥҥо таһаара сатаатыбыт. Он таһынан уларыйа турар выставочнай саала эмиэ баар. Манна кэлбит дьоннор көрүөхтэрин сөп уран тарбахтаах уустар, истэнньэҥнэр, тимир уустара оҥорбут сүрдээх үчүгэй таһымнаах үлэлэрин, оннуттан элбэх Хунтаар историятын билсиһэн барарга үрдэ үчүгэй музей күүтэр. Түмэл саалатын хабыллар хабар тотугар бас экспонат буолан тойон аяқ чороон турар. Үрдүгэ 72 сантиметр, иһигэр 35 литере киирэр. Саха сиригэр саамай улахан, сэдэх, 19 үйэҕэ удьурхайтан оҥоһуллубут чороон буолар. Үйэн этэринэн, Түбэ Дьархаҥҥа Петрова Дарья Платоновна Киччай Дарья эбэтэр Киччай эмээхсин диэн олоро сылдьыбыта. 1965 сыллаах төрүөх. Киниэхэ кини эрэ Степан Петров диэн киһи Түбэ Дьархаҥҥа быыбарнай буолбутугар Тихон Михалев диэн киһи бу тойон айах чороону киниэхэ бэлэх ууммут. Ото бу ойууларынан көрдөххө, урукку дьоннор кэпсииллэринэн бу Тойонайах чороону Анаабыл Уус уонна Хабырылла Уус диэн Түбэ Дьархан нэһилиэгин уустар оҥорбут буолуохтарын сөп диэн. Бу манна барыта үс ойуу баар. Бу үөһээ ураһа ойуу, от ойуу уонна бу ортотугар кымырдаҕас ойуу. Оттон Киччэй эмээхсинэ бу маны дьэ хас да ыһылы быа туттубут. Туттан ыһыаҕын арыйан бу бу чороонтон дьэ элбэх киһи алгыс ылбыт буолан сөп диэн. Кырдьык, модьу-таҕа быһыылаах чороон оччоттон үгүс ыһыаҕы арыйан, кыынньар кымыһы туруоран, дьону-сэргэни алхаан кэлбит эбит. Сүдү үлэ тыына сүдү буолар диэн үгүс дьон бэлиэтиир. Ханнык баарар музейга хас биирдии экспонат туспа энергетикалаах уонна араастык дьайар күүстээх дииллэр. Оттон Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан Сунтаардааҕы түмэлгэ турар Тойон айах чороон кинини көрбүт эрэ киһиэхэҕэ үтүөтүк дьайар эбит. Холобура, тус сыалгын-соруккун ситиһэргэр, айар үлэҕэр кинини көрдүн эрэ, эйигин табыллыы күүтэр диэн бэлиэтээтилэр. Тойон айах чороон туһунан Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүү туруоран турардаах. Оттон 2008 сыллаахха Москваҕа ыытыллыбыт «Ладья 2008» диэн бүтүн аан дойдутааҕы быыстапкаҕа баран, дойду дьонун сөхтөрөн кэлэр. Өссө биир маннык чороон Үөһээ Бүлүү Кэнтик түмэлигэр хараллан турар эбит. Үйэлээх, сүдү үлэ, үгүс дьон сүгүрүйүүтүн, тапталын күн бүгүнүгэр диэри ылыан ылар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Николай Дмитриев, Саҥа күн, Сунтаар. Күндү көрөөччүлэрбит аныгы кэм сиэринэн тренд буолбут видеолар тустарынан кэлэр сюжетка көрөххө. Токуйдаан көрдөххө, саха кыһына, тыйыс тымныылара аныгылыы тылынан хоһуйан этэр буоллахха, бэйэтэ-бэйэтинэн тренд буолла. Ол курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт тэттик видеолары араас социальнай ситимнэргэ тарҕатаннар үгүс дьон бу аан дойду Арассыыйа үрдүнэн болҕомтотун уонна интэриэһин тардаллар. Бүгүн биһиги бу буола турар кыһыммыт саамай аан дойдуга тарҕаммыт уонна ордук дьон болҕомтотун тарпыт видеоларын көрүөхпүт. Эдэр брейк-данс үҥкүүнү сэргээччилэр дьарыктарын кэнниттэн дьиэлээн иһэннэр таһырдьа үҥкүүлүүргэ санаммыттар. Санаан көрүҥ, бачча томороон тоһуттар тымныыларга эрчимнээх үҥкүүнү толорортон толлубаттар эбит. Онтон бу видеону көрөн үгүс дьон сэргээбитэ. Дьокуускай куораппыт Арассыыйа Министуориям түмэлиннигэр дьүкээбил кэриэтэ уот күлүмнүүр кэмигэр сүүрбэттэн тахса далбар хотуттарбыт хотугулуу үҥкүүнү 56 кыраадыс тымныыга толорбуттара. Кыһыҥҥы футбол диэни истибиккит дуо? Саха сирин хоһуун уолаттарыгар тымныы салгын мэһэй буолбатах. Сөбүлүүр дьарыктарын дьыл хайа баҕарар кэмигэр көҥүллүк илдьэ сылдьалларын бу видео толору туоһулуур. Оо, саха кыһына, эн олус да кэрэҕин. Таһырдьа уруһуйдуу турар худуоһунньуктары көрөн, дуоһуйан айар кут тыллар кэмэ кыһын эмиэ буолуон, айыллан тахсар сирэ таһырдьа эмиэ буолуон сөп эбит диэн толкуйга кэлиэххэ сөп. Якутские морозы. Посмотрите. Прелесть какая. Ничего не держит людей. 57 градусов на улице. Ис истэриттэн күүстээх саха дьоно биллэр доширак диэн аһы сии олордохторуна лапсалара тоҥон хаалан мороженай буолар эбит, ону эмиэ сииллэрэ буолуо эбээт, диэн тас дойду олохтоохторо толкуйга түһэллэр. Оннугунан оннук буолбатах эрээри бачча тымныыга хайа баҕарар ас тоҥон хаалара чахчы. Оннооҕор аһары тоҥон кимнээҕэр киппэ буолар эбит. Бу көрөрбүт курдук тоҥмут банаанынан оскуоманы маска саайан киллэрэллэр. Кэрэ да видео үгүс. Мыльнай хабах тоҥон муус эттик буолан кэрэтик үҥкүүлүүр кэриэтэ түһэрин үгүс аан ситим олохтооҕо таптыы көрбүтэ буолуо. Онтон Дьокуускайбыт кистэлэҥнээх, аптаах кэрэтин бу видео толору биэриэҕэ. Эмиэ да курус, эмиэ да кэрэ. Онон күндү көрөөччүлэр тымныыны тымныы диэбэккэ, туманы туман диэбэккэ, бука барытыттан кэрэтин үчүгэйин эрэ көрө сылдьыахха. Бу курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт аан дойду олохтоохторун Сахабыт сирин тыйыс айылҕатынан соһутуохтарын соһуталлар уонна кэрэхсэтэллэр. Уонна бүгүҥҥү сюжеппын бу курдук эмиэ тарҕаммыт трендынан түмүктүүрбүн көҥүллээҥ. Саҥа күнүнэн! Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дитинник күннээххэ сахалыы Hollywood оҥоруохха наада уонна мээнэхпар тымныы күҥҥэ онтон мээнэхпар кытаатын күндү доҕоттор. Билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барабыт ханнатааны ыраах-ыраатымаҥ. Саҥа санаалар үөрүү-көтүү аргыстаах бу күҥҥү тэһиги чугас доҕордоро буоллуннар уонна ситиһии. Отонно күндү көрөөччүлэрбит салгыы республикабит сүрүн солуннарын истэргэ ыҥырабыт. Дорооболоруҥ, эһиги Саха сирин пенсионный биэриини көрөҕүт, биэриини Алексей Степанов ыытабын. Саха сиригэр аан бастакытын сокуон бырайыагын сахалыы уонна нууччалыы тылынан көрдүүллэр. Ол Ил Дархан дьаһалынан республика төрүт сокуонугар тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн тустаах дьаһал бырайыактарыгар икки судаарыстыбаннай тылынан көрөр туһунан ыйыы-кэрдии олохтоммута. Онтон сахалыы уонна нууччалыы тылынан бастакы сокуон бырайыага тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга сыһыаннаах буолла. Бырайыак тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар быраабы сааһылыыр регионнааҕы докумуона федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиннэриитинэн буолар. Сунтаар улууһугар кэлиҥҥи сылларга ойуур баһаарынан туруута элбээбитэ бэлиэтэнэр. Онуоха ааспыт сылга саҥа үлэҕэ киирбит авиалиес охрана тэрилтэтигэр быйыл парашютнай бөлөх арыллыаҕа. Манна уоту бохсууга барыта 101 десантник баһаарынайдар үлэлииллэр. Ол иһигэр 10 киһи салгын сууннатыттан парашютунан ыстанар анал бэлэмнэниини аастылар. Салгыы кулун тутарга анал үөрэхтээх дьон кэлэн сиһилии үөрэтиэхтэрэ, эрчиллиини ыытыахтара. Биһи улууска былырыҥҥыттан авиаотделение тэрилиннэ. Ил Дархаммыт уонна биһи улууспут халамтата өйөбүллэринэн урукку детсад базатын биһи биэрдилэр, онно билигин онно олоробут. Улахан баһаардар ыраах тыаҕа буолалларыгар отонно десантниктар, десантниктар уонна десантник пожарныйдар эрэ тиэйэллэр бу. Улуу Кытай омук Саҥа дьыла тохсунньу сүүрбэкки күнүттэн олунньу тоҕус күнүгэр диэри бэлиэтэнэр. Ол курдук, кытайдар Саҥа дьыллара тыһыынчаннан сылларга олус элбэх үгэстэрдээх бырааһынньыгынан биллэр. Ол иитинэн Дальневосточнай университекка пельмени охсорго маастар-кылаас ыыттылар. Пельмени уонтан тахса омук сириттэн сылдьар устудьуон оҥорон көрдөрдө. Манна Саха сирин үүнээччилэрэ эмиэ кыттыыны ылан, ураты охсууну бэрт сэргээн көрдүлэр. Мин бу мастер-классы наһаа сөбүлээтим. Тоҕо диэтэр мин кытай тылын үөрэтэбин, онно интэриэһиргиибин. Миигин бу пельмен астыырга мин чугас доҕорум Кытайтан сылдьар Лена диэн ааттаах кыыс ыҥырда. Тус бэйэм санаабар, маннык атын норуоттары кытта доҕордоһуу наһаа үчүгэй. Уонна бу устудьуон олоҕун киэргэтэр дии саныыбын. Мин бэйэм элбэх тыл үөрэтиэхпин баҕарабын уонна элбэх норуоту кытта билсиэхпин баҕарабын. Ол иһин наһаа үөрэбин маннык доҕордоммуппуттан. Дьокуускайга ыытыллар саахымакка Россия Кубогын иитинэн биллэр-көстөр гроссмейстердар күннэтэ баҕалаахтарга маастар-кылаастары тэрийэллэр. Ол курдук Борис Грачев сатабылын үллэстибит буоллаҕына, бу күннэргэ Дмитрий Кряквин оонньуур албастарын көрдөрдө. Ааттаах-суоллаах саахыматчыты көрсө сүүрбэттэн тахса киһи муһунна. Манна маннык тэрээһин 98 күнүгэр диэри ыытыахтара, итиэннэ 29 чыһылаҕа билиис турниры тэрийиэхтэрэ. Наһаа үчүгэй биһиги Хаха Республикатыгар Дьокуускай куоракка маннык Россия Кубога кэлэн хаакымакка оонньуулларыттан биһиги үөрэбит уонна хаамай главный үөрэбит бу эдэр ыччаппыт оҕолор хаакымакка хаамай спорт интэриэһинэй көрүҥэр маассаба маннык оонньуулартан биһиги үөрэбит төрөппүттэр уонна бу тренердэр хаакымата өбүлээччилэр. Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театра Бүлүү бөлөх улуустарынан гастролга турунна. Артыыстар билигин Ньурба улууһугар тиийэн саҥа үлэҕэ киирбит театр сыанатыгар туруорууларын көрдөрөллөр. Салгыы тохсунньу 29 күнүттэн Сунтаар, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улуустарыгар сылдьар былааннаахтар. Айар коллектив Кармен Сюита балеты көрдөрүүҕэ уонна опера балет искусствотын маастардарын гала-концерин бэлэхтиэхтэрэ. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биһиги билэбит эһиги бары олус үлэһиттэргэ нардыгар бириэмэ тиийбэт биле киһи дьиэтин суйарыгар манна араас өҥөлөр барыта бааллар. Бэл диэтэр мебели, көбүөрү барытын кэлэн ыраастыыллар. Клинлаб компания 2013 сылтан дьэ бу туохтарыгар үлэлиир дьон үлэлиир ыраастыыр диван араас үрдүк хаачыстыбалаахтык ыраастыыр услугат өҥөтүн туһаналлар эбит. Оннуттан бу салгыы кэлэр материалга дьэ дьыбааны хайдах курдук хаачыстыбалаахтык сууйуохха хөбүн кэлэр сюжекка көрөххө. Мебели ыраастыыр өҥөнү оҥорор CleanLab компания туттар сууйар мала киһи доруобуйатыгар дьайбат. Ол эбэтэр үрдүк хаачыстыбалаах уонна аллергиялаах дьоҥҥо куттала суох. Ону таһынан бактерия утары харыстабыллаах. Бу көрөр дьыбааммыт атыылаһыллыбыта сыл буолбут. Бу кэм устата биирдэ да сууйуллубатах. Маны төһө үчүгэйдик ыраастыыллара буолуой уонна саҥа табаар кэриэтэ килбэйиэ дуо? Бүгүн чуолаан хайдах диваны ыраастыырын көрүөхпүт. Ол түгэннэртэн биһиэхэ билигин саргылаан сэгэтиэҕэ. Дьэ, үтүө сарсыарданан бу көрөрбүт курдук туох процеһа бара турарый? Билигин булааны бу тугун кытта, химиятын кытта, порошогун уонна уутун кытта растворигынна бэлэмнээтэ. Онтон булаанана улахан кирках бар булааны сухой чискалыр бастан туран оны көрбүт курдук улахан киркахо олин разы влажныйтын халыр. Влажный дыр бастан онтон туран улахан ол кирин кагын уже щетканан алыр. Арахны пятноларын, докторын игин. Сүрүн кирэ илиинэн аалыллыбытын кэнниттэн сууйар пылесос үлэтэ саҕаланар. Туох баар кири барытын оборор. Сууйуллубутун кэннэ дьыбаан алта чаас курдук кууруохтаах уонна саҥа табаар кэриэтэ ырааһырбыт буолар. Биһи диваммытын ылбыппыт сыл курдук буолан эрэр. Кыра оҕолоохторго олус наадалаах эбит. Оҕобут онно үүтүн игин тоҕор, аһылыгын игин тоҕуон сөп. Ол иһин олох наһаа наадалаах өҥө эбит. Биһи компания булан иккинчи он сыллаахтан урутун билиҥҥи үлэлии дьылыт куорат олохтоохторугар онну таһынан бригадаттарга аграрнай тэрилтэлэргэ көмөлөһөбүт. Бу диваннар эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Өссө тугу-тугу маннык ыраастыыр өҥөтүн оҥороҕутуй? Аха, маннык же матарастары, көбүөрдэри, кресло, өссө араһанай мягкий буолар пуфикта деген. Дьиэҕэ үөскүүр араас микроб, бактерия, химия билгэ суох сүппэт. Холобура, мебельгэ киһи хараҕыгар көстүбэт аллергияны үөскэтэр, эти бааһырдар вирустары, бактериялары, иҥэн хаалбыт бээтинэлэри ыллыҥ да инчэҕэй тэрээпкэнэн сатаан ыраастаабаккын. Өскөтүн мебельгит киттийбит буоллаҕына, Clean Lab компанияҕа билсиҥ. Уопуттаах үлэһиттэр үрдүк таһымнаахтык, удамыр сыанаҕа мебельгитин ыраастыахтара. Араас чэпчэтиилэр уонна аахсыйалар хас ый ахсын көрүллэллэр. Clean Lab билсэр нүөмэргит 205 105. Киһи биле маннык өскө эн дьыбаанын мебелин ыраас да буоллаҕына суйдахха биле быыллаах буолар бу Исиһиттэн кирэ тахсар. Уонна суйдаххына биле хыттыын ыбардыын уонна хайдара ханаҕар да чэпчэки курдук оннуттан ити кинилэр өҥөлөрүн эһиги туһаныаххытын сөп ди. Онуттан билигин былаана биһигим саҥа кинигэлэр тустарынан эһиэхэ кэпсиэхпит биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, туох хаҥа интириһинэй кинигэлэр таҕыстыларый? Норуот тылынан уус-уран айымньытын бөдөҥ жанрынан эпос буолар. Билэбит, өскөтүн суруллубут, суоруллубат диир эбит буоллахпытына, бу фольклор уостан уоска киһиттэн киһиэхэ бэриллэр буолан, кини бэйэтигэр олус харыстабыллаах сыһыаны эрэйэр. Оттон төһөнөн эрдэ онно болҕомто ууран бу хомуйууга, үөрэтиигэ, чинчийиигэ ылсан үлэлээтэхпитинэ, бу өбүгэбит тылын дэгэтин, мындырын илдьэ хаалабыт. Анты биһи сахалар дьоллоохпут диэххэ наада бу маннык үтүмэн улахан үлэлэр судаарыстыба таһымыгар ыытыллыахтааҕын өйдүүр хайа баҕар кэмҥэ халыйааччылардаахпыт. Былатын Ойуускайтан хаҕалаан тоҕуһун сылларга Михаил Ефимович Николаев хайдахтаах курдук үлэни ыыппытын бары билэбит. Оттон бу билигин биһиги тумус туттар киһибит Ил Түмэн мунньаҕын председателэ Александр Николаевич Жирков бу төрүт тылы өрө тутан, ону тэҥэ бу туох баар түүр омуктары кытта тэҥҥэ түмэн үлэ түмэн элбэх үлэни ыытар. Кини 1999 сыллаахха Олоҥхо ассоциациятын тэрийсибитэ уонна бу 2010 сылтан ол ассоциация председателинэн үлэлиир. Уонна 2010 сыллаахха биһи кыһабытыгар ол саҕана бичиккэ аан дойду норуоттарын эпическэй айымньылара диэн кинигэ сериятын төрүттээбитэ. Бу түүр омуктаах, түүр тыллаах омуктар айырбытын курдук түмсэн үлэ ыытарбытын курдук диэн һэр. Ол чэрчитинэн хас даҕаны кинигэ таххыбыттара, тылбаас кинигэлэрэ. Онтон бу быйыл Мэҥэ тойук диэн Александр Николаевич Жирков тылбаастарын хомуурунньуга таҕыста. Бу манна буоллаҕына кыргыз, Алтай, Башкир курдук тыва норуоттар эпическай айымньыларын бу туоҕун ис хоһоонун сүмэтин тириэрдэр кэрчиктэрэ киирдилэр. Аха, бу кинигэ хотору күн сирин атын атыыга таххыаҕа. Ону атыылаһарга титэйээриҥ. Билигин таккарик диэн. Пока атыыга таккарик бу аҕыйах экземпляр кэллэ. Онно бу Василий Гоголев уйулҕан Хаҥаластан хааннаахтар, тигиилээхтэн төрүттээхтэр Уһун Дьуона диэн историческай романа күн сирин көрдө. Бу Уһун Дьуона диэн Ньурба улууһун Мэҥэдьэгиттэн төрүттээх. Кини Ньурбаҕа Хатыы председатель Хатыы колхоһун председателинэн үлэлээбит 1930-1905 сыллардаахха. Кини олус били мындыр, сахалыы толкуйдаах, прогрессивнай толкуйдаах, киһи киһитэ үтүө майгылаах салайааччы буолан, бу Аҕа дойду Улуу сэриитин сут-кураан дьылларыгар кини холкуоһугар биир даҕаны киһитэ хоргуйан өлбөтөх. Ону таһынан буоллаҕына үрдүк көрдөрүүлээх үлэни көрдөрбүттэр, былааны толорон. Маннык бэрэссэдээтэллэр бу Арассыыйа үрдүнэн тарбахха баттанар буолаллар. Онтон маннык үтүө дьоммут аата үйэтийэн бу уус-уран айымньы буолан таххара бу бу биир улуус историятын көрдөрөрүн таһынан бу бүтүн атыманнык председателлэр аҕыйах тарбахха баттаналлар диэтим дии ол кинилэргэ памятник курдук кинигэ арамаан таҕыста. Аха, то бу биллэн уус-уран айымньы буолан сүрүн дьоруой обраһын арыйарыгар суруйааччы элбэх баҕай персонажтары ойуулуур. Бэһэ Василий Иннокентьевич кэлэ сылдьыбыта, уонна тугун көрдөрбүтэ. Романы суруйарыгар карта оҥороллор диэн, бу уһун дьуона тугун төрүттүтүн бартын оҥорбут ийэтин, аҕатын өттүтүттэн олох илиитинэн суруйан, архыып материалларын хаһан, ахтыылары ааҕан, дьону кытта бу түмэли дьону кытта алтыһан, Ньурбаҕа баран түмэллэргэ кытта үлэлээн. Онуттан бу Хаҥаластан хааннаахтар диэн ол ата тыгын кэмин хабар арамаан буолар. Онтон бу Тикиилээхтэн төрүттээхтэр диэн тугун отто бу арамааны ааҕан билиэххит. Бу тикиилээхтэр диэн кимнээхтэрий, бу туох биис ууһа баар буола сылдьыбытый диэн. Онтон бу эмиэ атыыга таххарык, бу эмиэ аҕыйах экземпляр кэлбитэ, ааптарга анаммыт диэн. Бу олунньу ыйга сотору кэминэн атыыга тахсыаҕа. Бу ааҕарын үчүгэй баай арамаан. Атын дойдуга буола турар быһыыны билэбит, онно маннык ыарахан кэмҥэ биһиги эрэнэр эркиннэрбит, дурда-хахха буолар дьоммут эр хоһууннарбыт буолаллар. Кинилэргэ эмиэ улахан билиэтин болҕомто уонна өйөбүл наада. Ол курдук бу эр хоһуун буол диэн бу дойдуларыттан ыраах сылдьар уолаттарбытыгар Хармааннарыгар, сиэптэригэр укта сылдьан бу ыарахан кэмҥэ күүс, сэниэ бу дойдуларын тон төрөөбүт тылларын ахталлар буоллаҕа диэн, ото бу сиэптэригэр укта сылдьан харысхал буоллун диэн таһаарбыппыт. Бу мантыкабыт оттон эмиэ иккистээн хат таҕыста. Атыыга таҕыста, онтон ылаарын диэн ыҥырабыт. Онтон мэһэнэхпэр эмиэ үгүс акциялар бөҕөтө буола турар буолуохтаахтар. Эһиги ВКонтакте бааргыт дьон, онно киирэн эмиэ биһиги көрөөччүлэрбит сиһилии билсиэхтэрин сөп буолла. Социальнай ситимнэрбитигэр айар диэн көрдөөтөххүтүнэ булаҥҥыт биһиги акцияларбытын билсиэххитин сөп. Онтон күнээйиттэн туохтарын диэлэннээн игин буолаллар. Онтон кэтээн көрүн, саҥа таһаарыыларбытын онно эмиэ таһаарабыт, нэдиэлэннэн. Сөп, ол үчүгэй Наталья, бу түйэстэрдэ кэлэн кэпсээбиккэр махтанабыт. Но бу кинигэлэр, биһи көрдөрбүт кинигэлэрбит эһиэх хотур кэминэн аатыка тахсыахтара, онтон ылаар, Сэниэлээх киһи уопсайынан ыалдьыбат, сэниэлээх киһи куһаҕан дьаллыкка киирэн биэрбэт уонна били битэмиин эмиэ иһиэххэ наада кыһыҥҥы өттүгэр Д3 битэмиин дииллэр дии. Эрээри былаана ыллыгыт да мээнэ иһимэҥ, быраас сүбэтэ ирдэнэр. Онно билигин холобура халаамыт холобура кылга э хайдах этиэххэ сөбүй хараҥа баай хасары турдаххына хараҥа баай киһи туруон баҕарбат онно хэньиэтэ эмиэ суох курдук буолар дии бу манна биһиги тугу гынабыт тоҕо биһи сэниэбит суоҕуй хайдах бу манна буоларбыт отон бу күн тыгыйык бэйэтин сүбэтин үллэстиэҕэ онтон кэлэр сюжекка аха ньыматын истиэххэ. Ааспыт сырыыга биһиги хайдах бэйэбитигэр сэниини киллэрэ сылдьабытый диэн бу кэпсээбитим, ньыманы билиһиннэрбитим. Бүгүн эмиэ бу теманы салҕыыбыт. Салҕыы сэниэ киллэрэр теманы салҕыыбыт. Хайдах киһи бэйэтигэр өссө сэниини аҕалынарый диэн. Ону таһынан бу биэрэр ньымам киһи бэйэтин идэтин да буларыгар, ону таһынан бу тугунан дьарыгырабыный, олохпор мин туохтан астынабыный диэн билиэххин баҕарар буоллаххына өссө эбиитин мин кимминий тугу бу олоххо гына кэлбиппиний игин диэн мунаахсыйар түгэннэргэр көмөлөһүөҕэ. Ол курдук бастатан туран лиискэ эн суруй бу бэйэн оҕо сааскыттан хаһааҥҥыттан бэйэҕин өйдүүргүттэн холобура үс сааскыттан өйдүүгүн дуу олох ол инниттэн өйдүүгүн дуу уонна бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы холобура мин билигин 4-5 саастаахпын ол аата төрүөххүттэн 4-5 сааскар дылы 20 олоҕун устата туохтан астыммыккын суруй. Холобура, астыммытым хамсанарбыттан диэн астыммытым кимнээх эрэ нэлэригэр тахсаммын кэпсии-ипсии турарбыттан астыммытым диэн буолуон сөп. Эбэтэр ким эрэ астыммыта, олорон эрэ сурук суттаабыппар астыммытым, бастакыбын суруйа үөрэммиппэр астыммытым диэн буолуо. Ийэбэр көмөлөспүппэр астыммытым диэн, эбэтэр оҕолору кытары оонньуурбар астыммытым диэн. Ити курдук Бэйэн кырата 20 астыммыккын суруй, үчүгэйэ диэн оттон төһөнөн элбэҕи суруйаҕын, оччону үчүгэй, но сүүрбэттэн кыраны суруйума. Иккискэр суруй эн туохтан астымматаххын болоххо. Төрүөххүттэн бу сааскар дылы, билиҥҥи сааскар дылы туохтан эн астымматаххын. Ону суруй. Дьэ, ити иккардыгар уонна барытын суруйан бараҥҥын эн көр түмүктэ оҥор. Ол түмүк оҥороргор манна сүрүн туохтан астыммыттарын көстөн кэлиэхтэрэ. Эн туох эрэ геройдуургун астынаҕын дуу, туох эрэ сыалы ситиһэргин астынаҕын дуу, эбэтэр ытыыргыттан соҥургуттан астынаҕын дуу, кимиэхэ эрэ үҥсэргиттэн астынаҕын дуу, оннук эмиэ буолуон сөп. Дьэ онно бу туохтан онтон астыммаккын көр, онно бу мин олоҕу этэбин, олох диэн хара үрүҥ зебра буолбатах, олох диэн саахымат доскатын курдук хара үрүҥ диэн бу астыммат өттүлэргин олоххо оҥорон иһимэ. Онно астынаргын оҥор. Кинилэр куруук эйиэхэ сэниэ киллэрэ сылдьахтара. Эн бэйэн оҕолору кытары бу бадьыыстаһар оонньуур буоллаххына, эн идэн дуу, үлэн дуу күннээҕи күҥҥүн оҕолору кытары атаар. Оччоҕуна эн оҕолортон сэниэ ылаҕын. Эбэтэр була эн олорон эрэ соҕотоҕун уруһуйдаабыт, суруйаргын, куруук соҕотох буола сылдьаргын сөбүлээбит буоллаххына, эн ол ата айар өттүгэр, айар дьоҕурдаах өттүгэр Бу соҕотоҕун халагын тугу эрэ айаҥҥын таһаараргыттан онтон сэниэ астыныылаҕын. Эн сэниэн элбэх киһиэхэ төттөрүтүн барар, эбэтэр ким эрэ төттөрү элбэх киһиттэн сэниэ ылар. Ити курдук бэйэҕин сааһыланаҥҥын түмүктээн эмиэ сэниэ ылыаххын сөп. Тускутугар туһаныҥ уонна сэниэлээх буолуҥ күндү доҕоттор, сөпкө аһааҥ, барыта кэрэ буолуоҕа. Отон саха сиригэр эдэр талааннаах ыччаты кытта үлэлиир Семен Чинянов уолаттар бөлөхтөрүн сомоҕолуу тутар соҕотох продюсерынан биллэр. Бу күҥҥэ кини үс бөлөхтөөх, биир сольнай ыллыыр кыыстаах. Мантан Ice Stone диэн бырайыага үлэтин саҕалаабыта номнуо биир сылын туолла. Биһиги устар бөлөхпүт Семен Чинянов студиятыгар ылдьыттаата. Юргиана Егорова сюжетын көрөххө. Уолаттар улахан сүүмэри көрүүнү ааһан, биир сыл стажировкаланан ыллыыр, үҥкүлүүр талааннаах ыччат бөлөҕөр түмүллүбүттэрэ Уһук Илин уокурукка өссө соҕотох буолуохтаах. Продюсердара Семен Чинянов эдэр дьоҥҥо аналлаах ырыаттар хайаан да баар буолуохтаахтар уонна биир сүрүн илдьэ сылдьар сыалбыт-сорукпут саха тылын ыччакка тиэрдии, сайыннарыы, тарҕатыы диэн этэр. Бу ырыа нөҥүө саха тылыгар иитии биир улахан боппуруоһа буллаа дии. Оннуттан бу этэргэ дылы биһиги бу эдэр кыраһыабай уолаттар хамсаналларын, үҥкүүлүүллэрин көрө таарыйа бу оҕолор бу итиннэ бу саха тылыгар, саха ырыатыгар киирэн хаалаллара. Кей-поп селебрити диэн бу Азия омуктарын бу туох баар эстрадатын хаамай тахсыбыт артыстарын кытары тэҥҥэ ол кей-поп селебритига киллэрэн тураллар билигин. Уолаттар бары араас-араас улуустан түмүллүбүттэр. Кыра эрдэхтэриттэн ыллыыр талааннара өтөн, бу күҥҥэ Ice Stone бырайыак кыттыылаахтара буолан, сыанаттан ылбаҕай ырыаларын бэлэхтээбиттэрэ биир сыл буолла. Уруккуттан ылыахпын баҕарар этим бу. Онтон хайда эрэ тугум желанием хүтэ албыта. Семен Павловичка көрсөн хараҕым сразу умайбыта. Бу Семен Павловичка туох точно сылдьабын, точно ыллыаҕым диэн маннык туохтаах этим, баҕалаах этим. Ону ити баҕам туолла, билигин Айстон группатыгар баарбын. Хас биирдии направление дьиҥэр бэйэтэ уустуктардаах буолар. Ол эрэн мин иһин биир маннык бөлөххө баарбыттан быдан бөлөххө баар буоларбын быдан ордоробун диэххэ сөп. Баҕабын эппитим, кэлиэхпин баарабын, хайдах кэлиэххэ эбий. Накасина эми ааспытым. Сеултан кэлбитим. Онно үөрэнэр этим. Онно уже бу группаҕа баар буолан илдьэбин. Элбэх киһи өйдүүр. Ол ити именно музыканы ки истэн хайаан киһи билэтэн ол музыканы элбэх тестеппаттар. Онон киһи хадира киирэн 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 хим бир тылын хадира үөрэтин киирэн барар омук тугин тылда боллун. Оннук истэн киирэн баратын абына алан киирэн баратын не знаю там ханнык эрэ хит ырыалар иннин. Он хака тылын хит буллаана ханнык билбэт оҕолор хака тылын хим бир ылан киирэн баралар була. Айстон бөлөх биир сыллаах айар үлэтин сүгүрүйээччилэрин кытта бииргэ мустан умнуллубат киэһэни атаарда. Күһүс биэһинчэ киһи залта усталары шибады көрсүбүттэрэ маннык ол биэ киэһэ биһинэр эти курдук биһэ ханан кэлэллэр кэлэн маннык уруһуй бөҕө бэлэхтээбиттэрэ холор иннэ истээччилэрбит бааллара биһиэхэ маннык бөлөххө көмөлөспүт доҕотторбут. Онтон ничего кааста бэйэбит эмиэ астынныбыт аҕай. Билигин киһи хараҕынан көрөн, кулгааҕынан истэн сыаналыыр кэмигэр ыччат ортотугар киэҥ биһирэбили ылар Айстон бөлөх өссө да сайдар улахан сыанаҕа тахсар былааннаах үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар. Нурган Егоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ырыа куттаах биир дойдулаахтарбытыгар биһиги сиһини баҕарабыт, инник курдук ыллаан тойуҥ үҥкүүлээҥ уонна биллэн турар бар дьоҥҥутун үөрдэ турун диэн биһиги баҕарабыт дии. Онтон Чурапчы улууһугар Саха Республикатын физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылыгар уонна тыа сиригэр физкультурнай хамсааһыны сайыннарбыт Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Сафронов төрөөбүтэ 95 сылыгар анаан араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар салгыы устар бөлөхпүт сюжетын болҕойуҥ. Афанасий Кирикович Софронов анаан-минээн төрөөбүт күнүгэр үтүө үгэскэ кубулуйбут нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллар комплекснай спартакиада Александр Федотов аатынан спортивнай комплекска хапсаҕайтан саҕаланна. Манна улуус 17 нэһилиэгиттэн уопсайа 15 хамаанда күрэхтэһэ кэллэ. Хамаандалар тыҥааһыннаах киирсиилэрин дьон-сэргэ сэҥээрэ көрдө. Онтон күн иккис аҥаарыгар Боотур Уус стадионугар турар Афанасий Софронов өйдөбүнньүгэр улуус дьаһалтата итиэннэ улуус бэтэрээннэрин сэбиэтэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ол кэнниттэн Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр улуу киһиэхэ сүгүрүйэн ахтыы биэчэр ыытылынна. Афанасий Кириковы кытары алта сыл тэҥҥэ үлэлээн алтыһан ааспыт доҕоро кини сыралаах үлэтин түмүгүн маннык этэр. 1905 сыллаахха норуоттар спартакиадаларыгар улуус уже иккис миэстэ ылбыта. 62 60 62 66 сыллардаахха бастаабыта. 70 сыллаахха иккис миэстэ буолбута. Оттон Манчаары оонньуутугар буоллаҕына 68 сыллаахха улуус үһүс миэстэ, 71 сыллаахха өлөр сылыгар маҥнайгы миэстэ буолбута улуус. Афанасий Кирикович 14 сыл устата улуус спордун өрө көтөҕөн, улуус кырдьык даҕаны үрдүк көрдөрүүлэри, элбэх кыайыыны ситиспитэ. Маныаха үлэтигэр бэриниилээх, төрөөбүт төрүт дойдутугар уҕараабат муҥутуур дириҥ таптала чахчы да манна көстөр. Кини бастатан туран спорт активка тирэҕирбитэ. Спорт массовай буолуутугар уонна араас спортивнай оонньуулары кини республикаҕа биһиги оройуоммутугар аан бастаан аҕалтаабыта. Самое главное кини улуу тренери Дмитрий Петровиһы аҕытаассыйалаан оройуоҥҥа аҕалбыт киһи. Кини бастаан Уус Алданга аҕалбыт этэ Коркин. Онтон кини бу Чурапчы аҕалан, онтон Коркин дьэ условия, Коркинга условия тэрийэн, улуус салалтата условия тэрийэн, улуу Коркин онтон кынат үрдэлинэн тахсыбыта диэн этиэхтээхпин. Бу курдук улуус спордун сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит үтүө киһи аата үйэлэргэ умнулубакка куруутун ааттана турдун. Яна Седалищева, Аман Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү доҕоттор, биһиэхэ былаана манна тугу ыыталлар дии? Буоларын курдук дьэ бу WhatsApp суруктар кэлэллэр. Маны баалсы көрдөрөн көрүөххэ бу маннык баалсы бырастыгынан бу маннык хаамаллар эбит дьон. Көрүн. Аа-дьуо били киһи били маннык хаалыктаах хаамыынан Бу бэйэтэ этэр киһи доруобуйатыгар кыдьык чахчы туһалаах маннык тымныыга бэҕэ да ментон хаамыаххытын сөп. Аҕам хаастаах. Туран олорон хаалбакка ити курдук мэлдьи чөл олохтоох буолуҥ уонна бу курдук киэҥҥэ даҕаны итинник наһаа үчүгэй дии этэргэ дылы олус соҕотох хаама-хаама этэргэ дылы Айылҕаны көрө-көрө да. Аа, дии. Атеист тымныыбыт диэбэккэ били кыһыны оттон этэргэ дылы үрдээх сүүрдүк инник эмиэ тарыхлаата хас биирдии түгэни биле тымныы таһдьа тахарбын хүрүҕалдьыбын инньэн буолуохтаах диэханыыбын. Онтон хасын биһиги сериаллар тустарынан кэпсиэхпит те быстыбат систем диэн көрө сылдьаҕын. Мин көрбөккө сылдьабын. Көрбүт киһи онтон бу хасын биһиэхэ студиябытыгар эмиэтэн бу сүрүн оруолу толорооччулар кэлэннэр сериал хайдах уһуллубутун, бэйэлэрэ хайдах оруолга киирбиттэрин сиһилии кэпсиэхтэрэ. Онтон дьэ бу бары билэрбит курдук саахымакка Ил Дархан Кубогын иһин киирсиилэр буола туралларын бары бэккэ диэн билэҕит. Ол курдук Россияттан, Хаха эриттэн аатырбыт спортсменнар, гроссмейстердар кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кыахтарын тургутан көрдүлэр. Уопсай бириис пуондата 1 мөлүйүөн 100 тыһыынча солкуобай, онтон кыайыылаах 200 тыһыынча солкуобайынан наҕараадаланыаҕа. Бу бириис туһугар 5 гроссмейстер уонна 6 ФИДЕ маастардара киирсэ кэлбиттэр. Иккис тур түмүктэрин истиэххэ. Иккис тур түмүгүнэн элбэх соһуччу результат он үрдүнэн биир хаамай суолталаах партия буолла. Ол курдук Владислав Жирков, Крякин Дмитрийдыын тэнниһии буолла. Бу партияҕа Влад Старандийская защитаны оонньотто. Уонна сатабыллаахтык оонньотон күүс өттүнэн тэнниһиини ылла. Уонна ордук киһи бэлиэтиир партиялара оҕолору кытта эдэр ыччат. Ол курдук бу Бурятияттан сылдьар 9 саастаах ыалдьыппыт Артем Солдатов Местников Айталлыын дьирээлэһэн уһун партия түмүгэр тэнниһиини ылла. Кини өссө кыайыыга оонньуу Олорон аты биһиги судьялар бу атын дьон көрүүлэринэн кини балаһыанньата быдан боростуой этэ. Оттон салгыы барар буоллахха, бу кинилэртэн чугас олорон оонньообут 17 доскаҕа Артур Васильев тыҥааһыннаах киирсиигэ Баишева Нюргяналыын тэннэстилэр. Нюргяна манна үс пешкаҕа Солонун иһэртибэлээн туран кыайыыга анньаата. Бу Артур кичэллээхтик варианнары ааҕан тэнниһин иһитистэ. Уонна өссө биир интэриэһинэй партия буолар. Иванов Александр. Кини Избекова Евдокиялыын оонньообута. Бу партияҕа Иванов Александр кыайыыга оонньоон ордук пешкалаах хотторуу хомолтотун биллэ. Билиҥҥи туругунан иккис тур кэнниттэн 100% результаттаах баран иһэллэр. Борис Грачев, Антон Шамоев, Михаил Кабалья эти үс гроссмейстердарбыт. Уонна Олег Рыжков, онно биһиги биир дойдулаахтарбыт Юрий Родионов, Мясников Айсен. Онна Павел Бекетов. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон дьэ бу WhatsApp-ка игин араас истиҥ эҕэрдэлэр кэлэллэр. Биһиэхэ бу биир көрөөччүбүт ыыппыт үтүө сарсыарданан күндү дьүөгэбин Вера Лукачевскаяны бүгүн төрөөбүт күҥҥүнэн ититик синник эҕэрдэлиибин диэбит үлэҕэр ситиһиилэри, дьиэ кэҥэр толору дьолу, санаабытын сатаннын толкуйдаабытын туолун эҕэрдэни кытта дьүөгэн Анна Тааттаттан диэн итистиҥ эҕэрдэтин ыыппыт. Сөп, онто биһиги биллэн турар эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, ситиһэр гыстастын, уонна үтүө буоллун бу күн. Күн доҕоттор, оттон нэдиэлэбит бүгүн, атын бу өрөбүл буолар сарсын, ону субуотаҕа саҥа күн биэрэ эмиэ баар, үлэлиир дьоннор эмиэ бааллар дии биһи курдук. Онон миһаныахпар эһиги холбонуохтааххыт хасардаҥы биэригэ онно булааны сериаллар кэлиэхтэрэ диэппит. Сериаллар кэлиэхтэрэ, кыдьык онно сериаллар кэлэннэр бу манна вопрос ыйытыаххытын сөп, биһи хасын бу атысартан ыйытыахпыт. Ыйытыыларгытын аха сөп. Махтал бүгүн биһиги махтал бүгүн биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолбуккутугар үүммүт күн ситиһиини уонна үтүөнэрэ түстээтин диэн баҕарабыт. Бары кэрэни көрсүөххэ диэри.